Oh, yeah. Wherever you are, I believe you're my Harry, yeah, Harry. Time my dream. Our tradition is very clear on this. It's either he gets married in 6 months' time or lose his position as the king. Hi, everybody. My people, my people. As Monica talk, my people, my people. My people, my people, how una dey? My people, my people. See, my people, my people. Anytime in your dream and you see you, I'll say yeah. My people, how una dey? I just get small short live video wey I wan do. You know, you get where you go talk matter reach. If you want to explain, at the end of the day, you go be like say, una wey dey explain the matter, una dey disgrace una sef. Mommy, please, can you close this door for me? You know, you get where una go talk matter reach. Sometimes, una go forget the matter. Eh? Iwine kokobire, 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 amaene. He's here. I think he's there. Did you hear Isogori to that side? Eh? Wagai video na wagai, wagai, wagai. You know say, sometimes if I say these people no dey shame, they will say, "Lovely, why you dey pretend?" E good sometimes, make una dey shame. Evening, my love, how you dey? Yesterday, I use laugh to finish you. Hmm? Osas. Happy Sunday. Eh? Winnie Kokobiri no comot for ground. Some people, in our time, Koko, Rita o, no be only you wan marry Kokobiri. Anytime when they take talk about Kokobiri, do hear say you no hear. Na only you wan marry Kokobiri. Some of them dey, they born for Kokobiri. And na because all those one no carry their own come Facebook. Eh? If this one talk, e win the Kokobiri. Or na talk, e win the Kokobiri. You know wetin I no like for my life? Eh? I hate wetin I no like. This Kokobiri today, wey dem dey say Kokobiri, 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 people use am take hustle. In aya hustle. Dem use am take do runs. Na there you go see some women. In amaye Kokobiri Yahweh runs. Dem no use Kokobiri take do runs. Dem never friend Kokobiri. Sisi ni amuda ya rebu ebo. All those one wey dem come dey explain, Kokobiri do this one, Kokobiri no do this one. Eso wugwe we ya kaye Kokobiri wina. E wage hwe amugwa. Wetin dem no take dey shame? In ari vio nu wa vio ya. Ai we, emi na ya shame. Na vio nu wa vio ya wa ya ri ere okpokpa. Eke nu wa vio yi wa ya ri ladian. This is why people don't want to do things with you people. Because una mouth dey leak. You people mouth is ogba. Oh ya wa to e prrrr. Why they forget? Ne, Rita. No be Rita be the first person wey don marry Kokobiri. I see Mama Ori Tete, he do video. After he analyze the video finish, Rita carry the video, you go analyze am. Yeah? Rita, we wan share gbesi we Kokobiri re. Ah, Kokobiri, Kokobiri, Kokobiri. People born for Kokobiri, Kokobiri no marry them. Eh? You carry Kokobiri go Nigeria, you go marry am, you don marry am, you don marry am, finish. All those one wey person go do video finish, you go carry am come dey analyze am. How? Wetin come be that one? Mama Yu Tete, that one dey Facebook, dey analyze video. That one just dey analyze. Whether she dey analyze the video for your favor, oh, mama, eh? No. Me ave gwe ya, ave gwe lovely ve siaga. Ima ve te go ni ve ya siaga. Because na analyze na dey. This analyze una dey analyze. La wa say I may. Na lovely dey analyze. I Aproko the godfather fe come. He carry the analyzer for my hand. Aproko kill my page. Na Aproko kill my page. If I do video that time, iya we a lovely a video iwo, a lovely a video iwo. Iya imi iya mo video no ime. Iya we live video for me delete eh. I go come delete am so tey if I come dey live, all of them go dey live screaming say, "Mo na quick quick oh, una know say lovely dey delete video." Una, I don pursue these people for my platform. They no hear. I think as una don kaput my platform now. If I get view, they go seize am. If I go look where they seize my view put, my people, they go tell me say view 1000K watch my view. If I go check am, okay, make I carry the view come Facebook. The view no dey gree enter. Eh? Mama, wa ki, na wa kamu ya gbe Facebook no ime, Naija Watch. Naija Watch na gbe, gbe, gbe. Na say Naija Watch, you can kill this page, but you cannot kill the soul. Now tell Naija Watch, so this page, you can kill the page, but you cannot kill the soul. Eh? Mo, how they analyze again? Eh? No, wait, God, you know what? No, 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 no. For Rita here, I didn't just mention her name. I don't want anybody to insult her. Why I'm doing this video, I'm not doing this video for only her. I'm doing this video for some of people out there. You know, there is some people out there that is making me to do this video. You know, this is a woman that take that Zimbabwe man. She take it to Nigeria, in Edo State, Benin. She got married to this man. The time I was doing video then, I say, "My sister, as you marry this man, come carry am enter his house." Now they come dey say, "Lovely, you dey craze. Lovely, you dey mad." See am now today now. If they mess, kokobiri. If they sleep, they no sleep well, kokobiri. If they put food for fire, the food, e burn, kokobiri. If they no see Maggi put for this thing, Rita marry kokobiri. You no see am, me ebe da sunu, me ki mo le fo. Me ne se ge nya e de a se de. E di dore a je wi Facebook. E we, me ho we ze san de, so me ze san nye we na. Ni me ze do. Ne gbo va, ne yo, no speak Bini, no speak Bini, no speak Bini. E be like say people when they speak Bini, that they give the gift. Eh? Me ze san nye we na. E ho dore mare no pe, a da mu shi, e bo no se va. Da do mare no pe. Ki mo no pe vibe, re we congratulate ye o. A ki congratulate ye fo. Re no pe. U da re fio i Facebook. Ama da yo wi o. O no pe na wo re si Facebook re. Re bo re. Re bo re. O ba ho. O da re i Facebook o. You follow us in this other chain. Lovely, you dey craze. Lovely, you dey man. Lovely, you. Now just, I know wetin I dey talk. Because those people that is saying, "Oh, the man is handsome, the man is beautiful, the man is tall, the man is do this one." If you see these people, they pray something for you, you think, you will know that these people, they are going to carry the something up. But when I say the truth, they will not understand. At the end of the day, the person will come understand, say, "Hey," I will say, "I know, lovely talk this one." Everything that I say on this social media, all of them, they come to pass. Because I am a seer of Isha land. Me what that way? O mi ebo me hin. Me yi fake. Amera ya no ko na we wa ki mo lo pa na si we mi na re. You roll ru marriage, you ki roll vai. That day Facebook, that year we dey celebrate, that mo we fo, ru re no pa na na wu wa, wa mu na wu wa. That mo do twa. E that, oh. Na very handsome man, oh, the man tall, oh. The man do this, oh. The man go do this one, oh. The man go do this one, oh. So come dey talk say, "E cassava go big well well." They go dey, "Yama Rita." Rita, e cassava go big well well. Rita say, "Eri ono." Oh, ami eki ya ma kpolo, almost e big well well. Na go talk say, "Oh, this woman." You know say these people wey help you come dey praise this man, na dem go help you carry this man up. Dem go scatter am. But me, when they tell you that time, e come be like say na me be your enemy. Any little thing now, Kokobiri. All those one wey be say they don't even fuck with Kokobiri, fuck, fuck, fuck. They fuck Kokobiri nyaha nyaha. Iya atele Kokobiri ena nya, oye wege nya. Iya ma ewu ede. Oni ave ye Kokobiri ya werons. Iya we ya gwan. Eh? Iya wa na analyze. Wa analyze. O wa ya ohun do, ohun do. De Kokobiri gi no. De Gwangwan Biri gi no. De uncle dem, uncle dem husband or he marry. Only we shall sell you. Eh? That one is okay. I don't know what is going on on this Edo cyber space. You people, you are so disgraceful. Una don dey disgrace una self. In Miami, I never see people like this. Iye, niye, niye, niye. Iya, niye, ya, niye, ya, gbege. Awa niye, gbege. Eh? Now, now, this one will come. So some people like this, now they call her Kokobiri. Some people like this, now you call her Koko. All of them, they say, we dey Kokobiri. Make out of Facebook, oh. Remember when the Kokobiri, the person, the founder of Kokobiri, we know her. Now be Uncle Efeyi. Who ya do talk show? Now be the founder of Kokobiri. And then the man like Facebook, again, wa ma eshi lore o, wa ma eshi lore. The people wey dey spoil Facebook, we come dey fight to stop them. And I, ooh, Mama Elenya, the one wey dey come now, na they go worse pass. We wan make me, inyawaji. Oda feke, ya, me bi wa o, me bi wa da saboto ado ne ki, ne ki, ne da mi ele. You know? Then when we dey do live video that year, nobody never come and come talk say, na he bring Kokobiri, na he talk about Kokobiri. Eri nu wa ma ka u, why I say Facebook, why we waka tie? Why we waka tie? E hook up we gani, me we me de dosi, ma swe e hook up, e me de dosi, yo come swe hook up. After me de dosi, we me de dosi, come to run and we dey laugh, we laugh for there. Later, na me de dosi come talk say, "Ah, mama, this one when you just dey funny, so you still dey go your page, so that you still go dey do am for there." Na me with me de dosi, two of us, na him make this hook up, eh? E enter viral. Una like viral with this social media. The time when they come dey enter, e ana we am we hook up re. Emi nu wa kere o wa mu re. Iya ki ati ya gbe, iya mo na re. Iya mo na re. Iya mo na re. Na nya, ama mi wa mi o. That two women wey be say they don quarrel, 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 quarrel. Now, now, I no know who come settle them. Now them bring makeup. We know. They bring makeup. You see, huh? Inside there, I come bring say, cassava, dey sweet o. You wan go piss? Dey lele you. Now we bring am later, they still carry am for our hand. Then if Uncle Efeyi na carry Kokobiri come. Any live video presenter when he go sit down say na he come talk pass, say na he carry Kokobiri come, you lie. Go go water, to just in the air butter. Everybody know where before Uncle Efeyi talk about Kokobiri. One of my live video. Kokobiri before Uncle Efeyi start to dey talk. And even Rita never even go marry this Zimbabwe man. Kokobiri don tey when e dey exist. Rita iware nya, Rita na wari e owe. Ola woro owe, ola ri, mi na bi wa cho, paka. Ola re na wi Facebook. E Kokobiri ne ri Facebook re we na kata. Rita na yo we na ya pake. Na Rita dey come dey call am Kokobiri, Kokobiri. Kokobiri don already dey Facebook before Rita carry Zimbabwe man go Benin go marry am. Wa mu, this thing like Facebook, Kokobiri. Na Uncle Efeyi carry Kokobiri enter Facebook. Uncle Efeyi ya we live video yin ni. Na Nigeria na gen gbig, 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 everybody dey run up and down. Una no do saga reach, do saga reach like Uncle Efeyi. If una dey do saga today, I come dey laugh. I say, "Ah, Uncle Efeyi, when you go dey do saga that time, everybody go dey run gbig, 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 gbig." Na that time, na Kokobiri enter Facebook. Na Kokobiri carry, na Uye don touch show, like, carry Kokobiri matter enter Facebook. Una when you come just dey talk today, say una be innocent of Kokobiri prick. All of una fit run Kokobiri for France. Because if you dey find the country where Kokobiri dey, na France. And all the, na there, na im dey. I mean, Senegal, I mean all those things, I all those Zimbabwe people. Na France na dem dey. If you dey find black, na France na dem dey see black. You know, before you see black, that time for IT, eh? Senegal man no go talk, he no go spin you because himself go dey even dey fear. Yes, for IT. If you dey see you for market o, dey see you for shop o, lie lie. If you say dey see you for train station, fear no go even let dem look your eye sef. Waire, now una carry una sef, una come carry una come disgrace una sef. Una go say Nigeria man no be again. Una wan go dey friend Kokobiri. At the end of the day now, all of una wey friend Kokobiri now, dem no ask una where una sleep o. Now una still dey use una mouth come dey tell us say na here una sleep. Make una come dey disgrace una sef o. Oh, ew. Ah. Bache na we bo. Ewe wo be na. Eh? Good evening. Ah, emi jare o Kokobiri, Kokobiri, Kokobiri. Ah? Na France people, where women wey dey France, as I take dey talk am now, na dem me I know say our girls first friend Senegal, first friend this one, first friend that one. Eso afian tell you where Senegal dey give them money well well. How much Senegal want? You come also, Senegal come also. Hmm? So I go say this one dey give money, that one dey give money. Today now, I no come understand. I see video when Mama, what do they call her? Yeah, I don forget the woman name. That one stay today. He dey, I see the video. Mama Oruyu Tete. He dey analyze Kokobiri, who be Kokobiri, who no be Kokobiri. Kokobiri dey, e dey dictionary. E dey, say which language Kokobiri dey dictionary. To talk how Kokobiri take generate. This one na Kokobiri. If you go marry for Igbo land, Igbo man na Kokobiri. If you go marry for Ishan, Ishan na Kokobiri. If you go marry, if Ishan woman go marry Benin man, the Benin man na Kokobiri. Na una just dey do nyaha nyaha. Na just dey talk irrelevant talk. All the name say, why me no never tell, why they never tell. Since una no see who dey talk to una. Make una still sit down, still talk to una sef. Okpokan na yo, okpokan na wa ba mi, na kerege nya dada bo na wa ba mi no dey. Oki dey ni, oki re hosoto. Oki ne wonu dekere. Una all go dey fight. Hey, Kokobiri, Kokobiri. There is no way when una go arrange Kokobiri, una no go paint am. It na black. Una no go come paint am. We know when we say Kokobiri that time, when people dey say Kokobiri, eh? Me, I no don una see am o. As una dey talk am, now I come see here say una dey say Kokobiri. When we dey see, we say you dey see these people that time. Why? These people, they were very dirty. Iya gbinwe. To be honest, they are very dirty. Egbe no ya ya ituewa. Some lies dey there, some carry lies. We know them. You know? Yes. Now this 21st century, iya na ido ahwe. Some of una come carry most of them. Now una come teach them how they take the bath. Me u, ba ya siku gwe mi. Boni ba yo genya ba da na wuwa. Make it don't never afan no la. When there's some people ni alele Kokobiri nu wa hana. Eh? Wa lele Kokobiri. Eso gbinwe. E jacket ne so kia mu jo. O ga tu egbu. O ni acho ejike atu egbu. Ba te wan ta. Wa ya, wa don te wan ta. Wa ya mu keko dene wo abi bi Facebook. Do you know what I don't like in my life? I hate an hypocrite things. When you come as hypocrite, I don't like it. All of them, when they say, "Rita, oh, marry Kokobiri, oh, Rita, marry Kokobiri, oh, Rita, do this, yo. Me, I can't explain Kokobiri." Ya, re, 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 ya, ka we Kokobiri ne, we France. France, na me Kokobiri na. Ah, ah. When you are looking for the most, the country where black dey that year, all those, no be Nigeria, oh. Where I see Italy again, na, kpa, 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 now you go see them, kpa, kpa. But where I say France, now then they sell something for street. What did they sell that time? That they sell CD plate. Iyan wa ye CD plate wa. Carabinieri with polizia. If you reach Central that time, you see where dem dey sell CD plate. If polizia dey come, dem don carry their bag, pack everything, comot. Then which one I come dey? I own I dey tell. Na newcomer wey dey come. The newcomer wey una dey tell. Na dem sef even start to dey even dey do all those people wey una dey mention their name. Most old school no carry. The old school wey e carry that time, I no understand. The old school wey e carry that time, some go say dem give dem money. The time wey dem dey talk say, "Eso me, eso lele," this kokobiri one I dey talk so. Most of those kokobiri that time, dem dey sell market. Most of those Senegal that time, dem dey sell market. If you see Nigeria person wey dey friend dem that time, you know say e dey give money. Out of where 10 Nigeria women sit down put, na only two dey friend dem. The remaining 48, dem just dey. Dem no dey friend dem. Then which one una come dey talk? Today una talk go here, tomorrow una talk go here. The real people wey dey say dem friend all those kokobiri. The time wey all those kokobiri dey sell market that time. Some of them even dey help dem dey keep market. Eso ogbiyan igbo, na dem dey sell igbo, na dem dey sell market. Eso ogbiyan we, and just kokobiri that time when some of our girls, na many girls friend dem that time. If you see any girl wey dey friend kokobiri that time, you know say that girl dey collect money, dem dey give dem money that time. Just those kokobiri dem dey give. Dem no just friend kokobiri say because say na prick, their prick na e come long pass. Say na their prick, if dem come put am for inside una kpeku, so go dey hit una for meriri. No, they get something from them. And when iyan like iyan ti mu perfume, dem go carry am come out. Some of them that time say we go dey follow them dey buy things. Yes. Some of them that time dey follow them dey buy things. Go say buy this. They go go bring shoe. Then they enter market, they go bring all those things, perfume, all those things. If you see them, you say, "Sister, I have something. Do you want to buy clothes or things?" So, you know. Now be this one when una come dey talk now. I don't know why una dey talk about kokobiri. Eh? And Rita, this message when I see say come for you, anytime when they analyze kokobiri issue, why did you take it personal? Can't you forget this issue? Are you serious? No be only you want don marry kokobiri. It's like, oh, one way, no. If I don't forget am since, I react, even if they write am for your comment section, you go dey delete am, no. Eh? I barely never tell you. Una no dey even share sef. Sometimes if una dey talk, I say, "Well, like that, my one a kokobiri, my one no a kokobiri." Na Uncle Efeyi. We are don't touch on. I bring kokobiri matter for Facebook. More uncle dey talk say no, na no pass. Well, I don't know anything. It's a pity that some delinquent in Yama like class. Now they come dey train traits. Yeah, you don't advise a trait. Ní ọmọ aláì rí rọpa. Kokobiri, don't take kokobiri, kokobiri, kokobiri. Do I say na? Uh-uh. Although na like prick when e long. When uwa muneke ano long, he said, "Deke nuwa ye na nya." Nothing. Eh? Ebe da gbage ya rin se ye je. Mama only tete dey live video. That one dey analyze kokobiri. E be like say she don first live for the kingdom of kokobiri. Why analyzing kokobiri? Do you know, can you analyze that kokobiri? Did you know what kokobiri mean? You calling this one a kokobiri, that one a kokobiri. Did you really know what kokobiri mean? Eh? If Ishan woman marry Benin man, na kokobiri he marry. Eh? If Benin woman marry Igbo man, na kokobiri he marry. You dey analyze am in a way wey be say you want a favorite. Now you dey analyze am. Are you just doing that to favor Rita? Now you dey analyze am. I don't know. This is an issue wey be say e no round when una continue to dey bring to table all the time. No be only she don marry Zimbabwe. A lot of people don marry different, different this thing. Why e be say some people don read sometimes and will say, They can friend them, but they cannot marry them. Even if say these people, they go to school, say they be director for company. If some of them talk to Nigeria woman, they no still dey gree. Just say like some Nigeria women, they love their tribe. Yes, they love their tribe. You see an Igbo woman now, if Kokobiri spin am, you go say no. But if Igbo man spin am, even though say the Igbo man no get anything, you go follow. Even some Benin women, if Kokobiri spin am, you go say no. But if you see Benin man wey no get money, you go follow. We are not doing this because of Africa, another Africa country. Na im make una dey do all those things. You see Ishan woman now, you see Kokobiri, you see Ishan man, you no get money. You go say, "No, I no get wetin I dey use Kokobiri do. If you like, make e get upstairs." Na where they know, na dem for dey disappear. So that if you wan appear, you go know where to land. All the time, Kokobiri, Kokobiri, Kokobiri. Good evening, my personal person. How you dey? Eh? All the time, Kokobiri. Awa teme, awa analyze Kokobiri we wa mu. Awa analyze Kokobiri Rita wa mu. You should stop this. It's not good. Okay, the way you are doing it now, you are letting people know that they are touching the place where you don't want them to touch. It's like it pains you. It's like you feel bad. How can you be feeling bad when you marry a human being? The guy is a human being. The time I was telling you, say, "Carry this man, carry this man enter house." The man never knew that Ekeni Edege na Seke Seke area. If not, the man could have said that, "Oh, that fair lady, she was saying the truth." Maybe she go even dey talk and you say, "You see that fair lady that was against you the other time? She was saying the truth." Now, so he go tell you, "Oh, yeah, she was saying the truth. I never knew that it's gonna be like this in future. If not, when I take you to Africa, I marry you. When I come back to Germany, I could have just out of Facebook. Me only you want to do video. I don't know." I work Kokobiri, you dey analyze am. No matter how they go paint am reach, Igiomi, there is no way you go paint Igiomi be rich. It's still Igiomi be. If you like, grant Igiomi be o. Filter am, filter am, filter am, filter am, filter am. Igiomi be say ye no. Igiomi be say ye no. If this one talk about Kokobiri, you go grab am. If this one talk about Kokobiri, you go grab am. It's like you, I don't know. It's like what you are doing is irrelevant. Eh? Or more relevant. A mature woman, you call yourself a matured woman. You call yourself that I'm a matured woman. You marry, you marry, you don't marry. Now, man, now you marry, you don't marry animal. There is some things sometimes I don't like. I don't like to see it, but when I hit it, because I don't pretend, then I will say it the way people will understand. And the people that will not understand, they are haters. And the people that will not understand sometimes, maybe those people, they are giving Rita fake love. But the person that is telling Rita the truth, they feel that that person hate Rita. Now they love Rita pass. No, you don't love somebody to make that person to be stupid in a society. Now I lock my window. Which kind nonsense love una dey love? I hate, nobody should love me. Eh? I hate hypocrite love. You know, when you love someone, you love somebody when the person is doing something that is affecting that person, you guys don't say, "Oh, this is enough. Forget about this. Forget about Kokobiri." Kokobiri is a human being. He's a human being. The time you brought this man to social media, I told you, take this man out of social media. How can you take this man? You take this man to Africa to marry you. The next thing you do, you bring him on social media. When I was telling you, people think that I hate you. I never hate you. When you want to speak truth to people, and those people, they think that they are the one that love you because they are delinquent. Well, thank you, my love. Because they are delinquent. You are welcome. When you live with delinquent people, it will take you years for you to know where you are. You are. How can somebody that is lenient, you are with delinquent, they will confuse your brain. They are going to demolish your brain. They will break your system down. Those are the people we have there on social media. Those people that we call them say, "I didn't go to school, my year school." Are you guys serious? The time I was going to school, 60 naira, I take dey pay school fees. Even say that even the 60 naira, sef, if I reach, I'll say I lost the money. They go still give me. You know? No be 60 naira when they give us that time. If you with your friend, we use am take chop. I bet, so why you only go you ah? Na una parents no fit pay. But you people, you come on social media, they come dey ranty. Now they, una won't even finish secondary school. Una go dey talk to person when he finish secondary school. Eh? Una dey talk to person when he finish level 1, level 2, level 3. Na he be primary school to secondary school. Na level 3 na he reach. Then you people, you come, you want to advise people on which level? You don't have secondary school education life. Then who are you going to talk to? You don't know that going to school with God wisdom, when you take it together, it's going to help you in future. Some people will say, "School no matter, school no matter." Who told you? Look at some people, they are rich, but they didn't go to school that time. But most of them now, they go to adult school. They're okay now. They can read. They can. There's a lot of them in this social media. When they come on this social media, they cannot read. But most of them say, "Ah, I been not know how to read before. This social media help me." This social media help a lot of people. There is a lot of people that even forget things. This Facebook is a school. This Facebook na school. Then this Facebook, e wake up their brain again. You know, when you don't practice with something, it's something time to time, time to time, you don't do it. One day, e go just leave you. This to be intelligent or to use what you have in your brain. When you don't practice it every day, now you see, so you both dey practice something every day by day. You will see that they'll say, "Okay, can't go school again." They just want your brain make at alert. All the time, you are on social media there. Everywhere, marry. I'm telling you, Rita, no be only you be the first person when you don't born for Kokobiri. When you are doing it sometimes, you know, I said, "What are you doing? What is this? What is this?" You forget about this man. It's like you went to go and brought this man. I don't know where you brought this man from. You went to go and brought this man in Zimbabwe. All you could do, you throw it in your community. It's a pity. No be only you one. Some people marry. Even people wey dey watch you sef, people wey dey even dey use am take dey laugh you sef. They get friends wey be say they marry Ghana, Sierra Leone, different, different. E dey. Good evening, my person. They dey. Obiekere iwati story oge Kokobiri. You wari la we kwe Facebook no where you dey. You don't get wetin you won't talk again. Bringing that man down. The man feel bad. You don't know that it's not good. Wama Emma, you mention it, Kokobiri wuguwa, we look very wakoru wuguwa. It's like una, it's like you yourself. Now, you be this thing. What will I say it? Eh? And then where are the Kokobiri na Nigeria ya marry? You never think that this thing is going to happen. Wama bia, eh? Huh? This community, when you carry something, go and gbe we no to, we no talk baby. Huh? It's like you yourself, you are racist to the man. Two way racist. It's only racist that behave the way Rita is behaving for this man. Let's speak the truth. Don't ever mention that Kokobiri on your platform again. It's painful. Okay, I'm a gbe. Amare Kokobiri, if person use that to laugh, you must still come and use it to laugh yourself. You know that it's painful. That is why when person repeat it, you repeat it. If I were you, when they repeat it, I'll do yes, I no hear. It's like they pay you for body. Now make them, if they repeat am, you yourself go repeat am. You want let them know say you no dey pay you for body, but deep down your heart, e dey pay you. Did you know what you are doing? That is a full grown man, full human being. You know they respect am. Even you say we dey Facebook, ti ma mu e, ti ma mu e fufu. You no go carry and respect am by yourself. Huh? Human being, now you carry put for this thing. See cat when my pikin go carry come that day. I go clean am, do plate, do everything, wash the plate, get everything, do am different. Look at the way I love the cat. I dey here now, see where him hand put for here. It's like, wow, I fall in love with the cat. You see, if you no dey house, if you never come, e go hang for window, e go dey look you. Once e don see you, e go run come down, come meet you. And it's a baby cat o, it's 4 months. You don't know us now, now that is human being. So that is why if I look una sometimes, I say, "Abeg, as I dey train animal for house, me I kukuma dey look una wey be human being." Me no hear thing I train animal o wa. Animal dey hear word for me. If una no fit hear word for me, that means say animal is better than you people. I also need able now fall in love with all those pets of a thing. Awe our animal, our where, our kitake ya. I don't understand. It's not matured. You are not really showing matured. You know, maybe after this video now, some people near Mwere Gboto, they are coming to tell you in a way, and they are going to use it to brainwash you, for you to get angry at me. But the way I'm doing this video now, if you really say yes, even a lovely tie, lovely matore, if you cannot make you get angry, it's getting too much. It's getting too much. Off this thing. Forget about this thing. Whenever they say Kokobiri, nobody is talking to you. Kokobiri was in that Facebook before you came. Kokobiri was there. I didn't tell you Kokobiri before you came on this social media. I'm on that tell Kokobiri where my life social media. Why is it that I away Kokobiri, you will just grab it? Away Kokobiri, you just grab it. Does it really work that way? Eh? Rita, enough. It's not good. We are all the same. We are human beings. Sometimes, mave, mave, we dey quarrel. I be that kind person. Me with you fit do ga, ga, ga. It doesn't mean that I hate you or I dislike you, but when I dey talk person something, no dey hear. You get the way that they do am. But people wey no understand go feel say, "Lovely, be like say this person you dey find am trouble. Be like say you hate this person." No, I don't hate it. The real people that have brain, they know what I'm doing. Those fake love people, now they dey turn upside down. Maybe after this video, now you say, "Rita, you dey see Lovely. See wetin you just go dey talk." No. But I'm saying the truth. Maybe the person wey still get brain go still say, "Yeah, she's right. She's 100% right." Because we can't change anything. Una don't change am overnight. What's this? Why is all the time Kokobiri, Kokobiri, Kokobiri you? A man, if you really cherish this man as your husband, you really love this man as your husband, anything wey dey fly dey come, you yourself go, you throw away eye say nothing dey fly dey come. You go ignore. You go ignore. If you really cherish this man, you know, when a woman got married, that this man that I marry, I cherish this man, I love this man. The way you will have that man in your heart, you won't let people to fish on this man. Uda je do atane we dede. I said this, is it last year? People said that they love you, they find your trouble. I know that it's going to happen like this. I know. I said there on another time, that time when I talk, I will say, "I beg this thing. You don't do, don't do when that they do. You don't do." Ulawa. I tell you, Koko, don't bring it on your this thing. You analyze this. You letting your husband know that in your Kokobiri. Did your husband know what is Kokobiri? Okay, if your husband should ask you now, what is the meaning of Kokobiri? How are you going to tell your husband? So you are going to tell your husband, "This is why they call you Kokobiri. This is who is Kokobiri." Which tell these people, make they come tell you what is the meaning of Kokobiri. They will, they don't know what is the meaning of Kokobiri. Kokobiri is just a mock language, just mock. Just a nickname. Na Kokobiri be a nickname. A Kokobiri him. But a nickname where you go. Did you know how many people out there that marry foreigner, that is Africa people wey no be Nigeria? A lot. A lot of them, they marry. Aiwa, wey Kokobiri, you just stand, you just dey analyze am. Aren't you, this is a shameful thing, Rita. Yeah, it's a shameful thing. Aren't you ashamed? This is shameful thing. All of them, when they come, they laughing at Rita, marry Kokobiri. They don't fair fuck Kokobiri. Most of them, they even dey tell you sef. If they can date Kokobiri, if you marry Kokobiri, they don't have any word to say because they date Kokobiri. Then you marry Kokobiri. Is it not the same thing? Like, for example, now, I date Kokobiri, you marry Kokobiri. I was, you see, huh? Then if person ever come and talk say, "Hey, na Kokobiri you marry." Maybe if you dey somewhere, you say, "Ah, who you marry? Oh, that is Zimbabwe you marry." You say, "Oh, wow. I first see friend one country person like this." You say, "Wow, is it not the same?" Because those people, they are foreigner. They are not Nigeria. If Okpeferi that said this years back, he never say it again. If you go marry come, you will use and take mock person. Because the way you are doing it is too much. This is ridiculous. Yeah? Oh man, Rita, this is not good. It's time for you to get out of that issue. It's time for you to quit that issue. It's time for you to off it. Whenever they do a video of Kokobiri, that's not your business. Are we me, are we wege nya Rita or marry Kokobiri or work Kokobiri. Leave. Not be why you work part Rita. Rita is a lot. When you come to fake account now, Rita dey there, Rita, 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 Rita Imasuen, Rita Odigi, Rita Anegbe, Rita Ovuen, Rita this. Just as my names just still dey there. When people still dey say lovely, lovely this, lovely Osato, lovely Nenemi. Sure, that is it. What come dey analyze now? Well, I analyze it. Your husband dey inside house. Your husband hear Kokobiri from your mouth. You no dey hear am for another person mouth. You cannot tell me that your husband is a busybody, that if I'm on live video, he will come. Another one dey live video, he go go. Another one dey live video. You cannot tell me that your husband is a live video lover. Say any live video presenter that is on Facebook, on live video, okay? Say if they visit the platform, he's a man. Don't think he's going to be doing that. Unless say now you will introduce am to that this thing. There is some women that marry outsider. We see most of them that if we reach party, we dey respect them. I don't know why you guys are doing this. Maybe if the woman come now, maybe he marry like Zimbabwe, marry Ghana, or marry different, different black, not be from Nigeria. If you invite them for party that thing, they come. We dey respect them. We go quick serve the man. Yes, we dey quick serve them. We say, "Oh, sister, oh, brother, how are you?" You go say, "I'm fine. Thank you for coming to this party." You go say, "No, no, don't mention. We are one." You quickly go serve them. Then you bring your, you dey use your own thing, dey do caricature for Facebook. What's that? Now your platform, now your husband dey hear Kokobiri Rita. If you no hear today, you know I'm not a pretending human being. I can never pretend. When you are not doing it well, I'm coming to tell you, take it any way I put it. Just take it like that. When I sound angry, just know that there's something, the way Lovely put it, Lovely may be angry. But when you check it very well, she's right. You don't do that. Eh? I don first use this man take saga you say, "Carry this man enter house." How you go marry this man? Come the next thing you put up for Facebook. You think that I don't know what I'm saying? Eh? If anybody dey do video that time, you go dey show am. You see this person, you see this, you see this, you did see this. At the end now, the man is not coming out again now. But I can't see yet now. Now you be the person wey be say you always bring the cook. If, for example, now, you open Facebook, you dey do live video, can somebody voice go dey come out for your Facebook? Unless say na commenter, unless say na caller. If you dey do live video, if when caller call in, that is where another person go hear, know say person call in. Na two voice, your voice with that caller. Without caller no call in, na only your voice na dem go hear for that live video. Then do you know why I'm saying this? Because whenever you are on your live video, what do you normally do? You always talk about Kokobiri. If you don't talk about Kokobiri on your live video, your husband will not hear Kokobiri. He's not going to hear Kokobiri. You cannot tell me that your husband dey follow all live video presenter. Even when they don't even talk about Kokobiri, you bring it. You remember people. I don't know. Because I when you online ṣàyè online tèmi gbene, you go come be like say himself dey even dey regret. Why you are okay? The way you are come dey follow people dey talk am, it's like you dey regret say Why you go marry Kokobiri? Or how? Wetin dey make us wan understand? This man is a man that you marry. Forget about this Kokobiri. Ona Igwa, let me come and explain Kokobiri for you. The second one go say, let me come and explain Kokobiri for you. See, it's when you never marry Kokobiri. How many of them don come explain Kokobiri? How many of them? Most of them, they follow you to do wayo friendship. I don't take wayo friendship. I'm very scared of human being, especially when I see black sometimes. I get the way when I say they do. But when I deal with Oyibo, I'm okay. I feel okay. Even if I open my nyash, Oyibo go look and remove my eye. If you use hand, they tell me say you no close your nyash well. But open your nyash for where black people dey. You will go carry this, you suffer take and dey video you. The black people cannot correct you, but the white people can correct you. That is why sometimes if I dey where black dey sometimes, maybe me ya keke gbe here. I'm not free. Yes, I'm not free. Because if I go do shopping, now they see black Nigeria people. If I no go do shopping for Amsterdam, now they see Nigeria. When you come to my community here, the black one dey my community here. Now this country, the black one this country colonize. Now they here. They not even reach 10 sef. They even reach five. They not reach five. And this community here, they not dey. This my area here, they not dey my build here. This my area here, they not dey. Maybe they feel dey like you waka inside, na inside, inside, na they dey. They not dey here. I don't see black. If I tell you say I na dey see Nigeria people every day, I don't see them. Imia. If I don't go to Amsterdam, we no see them. And if I reach Amsterdam, if I see, I dey throw away my eye. Na so I dey do. I throw my eye because to follow they say is terrible. When you stay with them, they go dey record you. What kind of life is that? What kind of life? I can go to somebody's house. If I reach somebody's house, eh? I no dey enter live. Me like live. But these people, they know that I dey run live video. Even there is a place I went to. There is one woman there said that, "Ah, it's like I know this face. It's like I know this face." Now my friend got to say, "Yeah, you go know and say I dey run live video." Now the woman say, "Yes." If they say where you see this face, you don't see this face for YouTube. Whether na person wey dey act movie. Now tell am say, "Yeah, I do run live video." Did you know what the person said? He said, "Ah, now you no enter live video since." I tell am say, "Seriously?" He said, "Yes." He said, "If na some people now, I dey here, I dey where my friend dey do party oh. I sit down for here, no one come see me oh. No one come see me oh." He said, "Why I no enter live video since?" Now I said, "No." Now then the person say, "When you are working your fabrica, or when, eh?" Now I say, "When you closing your fabrica, do you take your fabrica home along with you?" He said, "No." I said, "That job you are seeing me doing, I'm doing it in my house. When I'm going outside, I don't have to on camera in somebody's house." Because the person that invites me to her house, he never tell me that you are coming to this party, come and video me. I won't be video this thing, coverage. I want a coverage video. Even inside the person, her person go tell me, say, "Please, can you enter live? Can you put me on live?" I'll tell her, "So yeah, hey, go give me money from my hand." Yeah, because you don't make me to be foolish. Not to say because I dey do live video, if I come reach your house, you can't say, "Carry me enter live video." Only wetin una dey do, say na una talk say una dey make money for live video. Una reach party, una just open live. The person just say, "Hey, you be live video presenter, but open video, make we see o." Give me money, you pay put. Yes, pay put. Yes, like somebody now come invite me to a house. If I come reach there now, because I be live video presenter, and say, "Lovely, please, can you on your live video?" I'll tell her, say, "Sister, but enter your wallet, you give me money for there. How much?" I tell her, say, "But if you get 100 to 60 euro for there, give me. I go collect am for your hand." Yes, I take it from you. So that next time, you go know say I no dey play. I love to respect myself. Now you see some people will say, "This Lovely can pretend. This Lovely." No, no, no. I won't take myself so low to your standard. I already am jello, I let tonight. I won't take myself so low. It's not possible. I know my age. Because when you come Facebook, because they say sometimes you go dey play, doesn't mean that we are age mates. That is how I do my things. I know my age mates. When I see mama like me, I know say this is mama like me. When I see young woman, I know say, "No, this one is young woman." You don't expect me A 40 something years old woman, he will take himself down to where 20, 25 years dey. Come dey fool myself, say because wetin I be live video presenter. I don't do that. And it's not going to possible. I don't please people to love me. And I don't want people to please themselves to love me. No. If you don't love me, you are on your own. And if I don't like you, I dey on my own too. That is life. And I don't beg for love. I'm that one person, I don't beg for love. I dey afraid love well well. Love na the something is very dangerous. Love is very dangerous. No use love play reach where I dey. Anything wey dey break heart, don't use it to come, "I love you." Tomorrow you come dey say, "You go dey kill your mama, you dey craze." Blah, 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 blah. No, I don't like it o. I don't like it at all. You see, that is it. No be all those fake love wey una dey do for Facebook. There is some fake love you people, you dey give people for Facebook. People really think that you love it. That is what I didn't take with them. Now you can say, "Yeah, that lovely. Yeah, do this one. See your mate. See wetin your mate take pass you." Are you kidding? Say for your mind, who dey that Facebook? Who be that live video presenter wey pass me? Because say I just dey sit down sometimes, I just dey carry myself come. And when I don show me, you don't know that I have a lot to show. There is some, they don't have something to show. Even the old school. 'Cause they dey for Facebook for there, they dey make brrrr. The talk wey no be talk. Ah, Muladian. All of them wey dem dey say Kokobiri, Kokobiri. For France, for there, that time, people dey talk am. Say na black. Then what are you people coming to say on social media? Which of una good? Yes, which of una good? Na mi ege nya, emi gire, o mayefo. Our way Kokobiri Rita wa mu we contract. Eh? Must you put anything in your video? The other day I see you dey iron cloth. If you no see wetin present, my sister, carry cloth dey iron because it's necessary more iron your children cloth so that the cloth go last for them. Yes. That is it. That is how I do my own thing o. Me, eh, I no get time for anybody. I follow anybody do saga again. If I send message to you, say you no do well, I send message to you. Just take it like that. Select the one wey you go select for inside. Say, for I know say you talk to me, oh, this one, but this one you talk am well. And that one you no talk am well, throw away am. You no come use chest, you don come dey say message to lovely. If I reach your platform, I'll just dey laugh you. When I laugh you, you know say, "This lovely self no serious with me again." Because I no be that kind of person wey dey serious with human being. Because I know say human being get the way wey they be. They can laugh with you today, tomorrow they can get angry with you. All those one wey dem dey analyze Kokobiri, iya ya ka friend Kokobiri ne. Ehwe magi ya tai. Iya ka friend ne. They are shame. Waka friend ne. Wa na wa. No only una don friend Kokobiri. No only una don friend another this thing. Even Ghana people, when you go to Ghana now, some Nigerian people wey dey Ghana, they marry Ghana. Yes. They dey marry Ghana. When you come to this country, they dey marry Ghana. When you go Italy, they dey marry Ghana. Now they go say Ghana no be Kokobiri. This one no be Kokobiri. That one no be Kokobiri. This one no be Kokobiri. Kokobiri means say these people, they are not from Nigeria. That is why they are saying Kokobiri. They are not your Nigeria person. That is why they are saying Kokobiri. When I come say Ghana no be Kokobiri. This one no be Kokobiri. No. But una no dey use am take dey deceive una self. And make una no come use am take straight any word. Marry another person from another country, maybe black. Marry another person. Some people, they, even you say some people, they want marry them. Only wetin dem dey talk. They will first ask say, "You know where this person dey come? You know where family dey come?" First of all, go see if this man, whether na spirit or e get family. Because of the place they are coming from. That is why we are asking. Because it's still far. Like we won't be Edo State now. I fit see Benin man, I go say I wan marry the Benin man. I tell the Benin man say, "Where you for come?" He go tell me say, "See where you for come." You see, huh? Then you tell me say where I for come. Tell am say, "See where I for come." Just to go see my family. Say, "Yeah, this person is from this place. He's from Edo. Na Ishan I be." I come still know say, "Oh, you are from Benin. See where your house dey for Benin." That is wetin make these people dey different from black. E no be say you go fit explain wetin Kokobiri mean. Just because say you see some people, they'll say, "I be wan marry there o, but the place where for dey come, I don't know the day when I go reach there." Yes. I don't know the day when I go reach there. You no see Oyibo? If Oyibo marry, some people dey talk say, "Oyibo na Kokobiri." How Oyibo take be Kokobiri? Are you serious? Oyibo na Kokobiri. How Oyibo take be Kokobiri? Eh? Brother, you Kokobiri ye. How e take be? See Oyibo now. See most people when they come from another country, Uganda, Cameroon, Sierra Leone, Zimbabwe, Togo, all those different, different places, all those Africa country. If they marry, if they see Oyibo marry, the women wey dey, if they see Oyibo marry, the Oyibo dey go their country. Oyibo will say, "Let me go and see where you are coming from." Na only all those our Nigeria people wey dey go marry from all those country, na dem no dey tell their husband say, "Come, make you go show me where you for dey come." I think una dey feel me. Oyibo, even if say, na bicycle na im dey transfer person. If they come down for motor, come down for flight, they will say na this thing, na big lorry, na im dey carry person come. So far Oyibo carry, see the map, ho. Oyibo no care whether you kill am. Oyibo no care anything about life care. When you talk of food, Oyibo no care about food. Oyibo fit just enter inside bush, see fruit to carry, chop am, drink water, belle full. Na we dey find pounded yam. Even if say we dey inside desert, we dey inside forest, we dey find pounded yam. Oyibo fit just waka, waka, waka now. See this iyoko wey full inside bush. Oyibo just waka, you say, "Ah, ah, this one na iyoko." Oyibo go just pull am. Before you know, e don make fire, e don roast iyoko, e don chop am. That is why when you see if Oyibo dey travel, dey go all those Africa country, even the deepest Africa country, they are not afraid. Even the something wey be say you wey don dey the village, you never test since when you don grow for that village. If Oyibo follow you reach there, you go test the food. Oyibo must test am. Even the small village, all those country, the small village wey dey, even if say na bicycle, na im wan carry you reach the village, Oyibo go follow you go. Una wey dey talk say Oyibo with Kokobiri na the same. Kokobiri na word they just use am take talk. Make una no talk about Oyibo. Na word na they use Kokobiri take talk. That is why you see most of some people, they will say, "Yeah, I said the man be good." Only say where the man for dey come, e far. Na im make am dey dey different. E dey far. They will say where the man for dey come, e dey far. But if Oyibo wan marry you, all those Kenyan people, Oyibo dey go Kenya na. They dey go Kenya. Once they go once, na there they come, they go, they do their this thing. Many black women, when they come for Kenya, when they come from different, different places, Oyibo dey go their country. Na only that one be different. Say, make those people, when they marry, all these people, one dey give am different, different name, one come put for person mouth, where everybody come take use am, dey sing. Then you go and visit the place where you marry and leave, make Nigeria people, they condemn. These people, they are full of to condemn. Sometimes when they are doing this thing, sometimes when you come to correct them, e go be like say you no know what you dey do. I tell this woman that time, say, "Carry this man, you don carry am come for Nigeria. See the way we go carry this man sit down for Facebook. What is this?" That is what I said. But sure now, see now, everybody dey say Kokobiri, Kokobiri. Now say carry the Kokobiri enter house. Now, if the person do video now, if they don't mention Kokobiri, it will just jump come out. You just dey analyze am. Eh? Thank you for the love. If this one mention Kokobiri, you jump come out, come dey analyze am. Most of them wey dey there, so most of them wey dey there, wey dem dey say Kokobiri, Kokobiri, Kokobiri. Some of them marry Benin men. Some of them come still dey use corner corner, go dey friend all those boys because all those kokobiri dey give them money that time. Most of them, make una enter house. Wetin una dey do? Make una no dey talk. If I friend Zimbabwe man, I'll come and say I friend Zimbabwe. If I friend Senegal, I'll say yes, I want friend Senegal. If I friend Ethiopia, I go say yes, I friend Ethiopia. I be that kind of person wey I no dey shame for wetin I dey do. If I wan do, I no dey shame. I no get shame. Human being cannot shame me. How you wan come shame me? You get eye, I get eye. You get mouth, I get mouth. You get ear, I get ear. Head dey grow for your head. Head dey grow for my head. Wetin you wan talk? Wetin you wan talk? When I go, she dey talk. Me, I be that one kind person. I no know whether they dey shame. All of them, when they come, dey talk now, they iron the issue. All of them don friend o. They don friend. They don friend. This one go come, e go analyze am. Na so Kokobiri be. This one go come, e go analyze am. Na so Kokobiri be. Why e be so? Wetin make most of our Nigeria person wey be say e see Kokobiri wey e go follow? Most of them. Maybe you go dey think say, you say tomorrow they no go change, go marry their own people. That is the problem of those foreigners wey we dey talk. Sometimes now you fit be say the day wey you dey with them, it cannot last forever because why? They are foreign. They can decide to go to their country today. But if you are the one that marry those men, try. Go, the holiday wey una go spend, una go here, una go here, una go here. Make una buy ticket, go Zimbabwe. Go and let the man show you where he's coming from. If you marry Ghana, buy ticket with the Ghana man. Let him go and show you where he's coming from. If na Ethiopia you marry o, if na Zimbabwe you marry o, if na Gambia you marry o, let them know where you are, where they are coming from, so that you will not have double mind. You know? Yes. Because even our place sef, if some people now sef, when they marry for Europe, they don't know where their husband for dey come, but their husband na Benin there. Maybe at last, if you come reach Nigeria, you come to say, oh, some of them even dey, they marry. Before they break up, they no know their husband mama for face. They no know their husband mama, they no know their husband papa for face. Maybe na through phone now, na they go dey see them. Maybe the time when they come reach Nigeria, he with the man don already break up. You see, huh? That is it. Now let that one, na be the problem wey e dey for this matter wey una dey iron. Okay, the live video, the video now wey Rita Okomo, I no dey follow you quarrel, to be honest. I just want you to understand that this, let it end. Just let, I'm not, you are a matured woman of your own. But I'm not trying to tell you to stop. Or I'm not trying to push you to stop. I'm not trying to command you. But try to let that something, let it end because of your husband. Yes, let it end. Even if they talk and go here tomorrow, now they talk and go here. The man na your husband. If you like, they say, oh, kokobiri, kokobiri, kokobiri. The time when I say, carry, wetin I say, I say, carry your kokobiri husband enter house. No be wetin I tell you that time. I no talk say carry kokobiri enter. I say carry your kokobiri husband enter house. When you dey dress like Hausa. No be wetin I tell you. If I hit person, wetin I take hit you, I dey talk am. Let it stop. Wetin Mama Iru you tete? If you be person wey be say, I don't know whether this something e get how e dey do you o. Something wey e get how e dey do person. Na person dey take person now. E get how e dey do you, e dey worry you. I understand. If this thing dey worry you, you are the one that take this man home to go and marry this man by yourself. You know, I got to say because your whole community now, they mock you with the kokobiri, whether over Facebook, to whether over kokobiri with Facebook. Ha do a ohu we, ana che kokobiri. You met that name on social media. Then why do you use the name to rob yourself? Eh? Okay, okay, what are you telling? Do you just tell that man, say, "Let me just go marry this man"? Maybe people see say I marry. Is that what you were thinking then? Now, any little thing you come to the analyzer. Wetin Mama Iru you tete talk for that video when you dey analyze? When I saw you this afternoon, you dey analyze that issue. I said, "What's wrong with this woman?" Just say, eh? Me, I be person wey be say I'm very stubborn. If you are doing something that is not good, even if say me with you no dey talk, I can call you, tell am say drop that shit, make you comot for there. Even the way when I take tell you, say you go shame. Wait, wetin Mama Olu Tete, wetin ma, you as Rita, do you know what? Eh? To be honest, to be frank and sincere, that video Mama Olu Tete do, eh? Sit down and watch that video very well. There is no sense in that video. That video is a senseless video. Sense no dey there now. Wetin Mama Olu Tete talk for there? To be honest, to be normal, say you dey true true dey calculate with your brain. You dey sit down dey watch something. You no just be say where they don talk say Kokobiri. You just pick the video. You just dey use the video take dey bath yourself, take dey wash yourself. E no make sense. I see the video when they do the video. When they do the video, I enter there. I say, what is this woman? What is she saying? She's not saying anything. That is rubbish. Yes, the way, yeah, my personal person, it's not normal. You don't bring that man down to this. You don't bring that man down reach. Even if say when you dey gather dey beat person, say person when dey gather dey beat that, follow you beat that person, you go comot for there, you go say, no, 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 this nonsense thing don't do. Abeg enter house. Even person when dey follow you dey fight person, you go say, abeg don't do, abeg don't do. Be like say you don too dey disgrace yourself. No come dey disgrace me, join yourself. Wetin dey video when you Tete do? When you carry come, come dey analyze. That means when they throw a word of Kokobiri, you are picking it. Is it to console yourself? Let's call the spade a spade. Yes. You said that you are lenient. I don't see that in you, my sister. You are a very lenient person. That is what you said. But I have never wake up one morning and see the lenience that you have, that you are using. No. How can somebody that said that I'm a lenient person, you see where they use something that people always use to mock you, then you will bring it to come and analyze it in your platform. Is that, look at, okay, Rita, you use am take do live video one day. You say as they talk about, say, bring pikin out, bring pikin out. He say Lovely no go ever bring pikin out. You use it to do video one day. You know somebody that is honest. You say, Lovely, Lovely, e no dey come show a pikin. You can see the shadow of Lovely pikin. Eh? Okay. You can see the shadow of Lovely pikin. E no go bring am come. Yes, because when I on social media, they say, Lovely, bring your children, come and make we come look. Lovely, bring your children, come and make we come look. I look the people when they say, bring my children. Some of their children are 5 months. Some are 3 years. Some are 5 years. Some are 6 years. I mean, I dey with Agripa children for house. Showing you, I don dey born my pikin. You, how old you dey? If you are 27 years now, I don born my pikin. Maybe na 7 years now you dey that time. Or, no, my pikin never reach 27 years. My pikin don complete 22 years. And maybe the time when I born my first daughter, maybe you dey 7 years. Maybe now you don dey 29 years. Then you are telling me to bring my own child come. Come show you as per wetin. As per wetin. Why I wan come show you? If I should bring my pikin come, you say, if I should tell you, you wey dey say, come and show me, Lovely, come show us my pikin. If I tell you, say, this is my child, na my child, na him go take you, na him go ride you. Na my pikin go carry you take stroll out. You go put something for inside your brain because una dey delinquent. Dey talk am, talk am, talk am. One person write am for my comment, say, hey, they talk say make you show up. You still show your children. Wetin? Na one person tell am say, don't even waste your time. Lovely is not showing her children. Forget about that. Write, comment another thing. Na so one commenter take hit am. Must she bring her children? But on this social media, as they talk and reach, I carry my children come out. So go say, you get one live video presenter. Everybody don show your children. Omo, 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 na we mule hey, na pikin be. Na pikin wey dem dey hide. Dem dey hide pikin. Pikin wey no fine. Na him mama dey hide. Pikin wey no fine. Na mama dey say, look at this, most of them wey be say they gog. They gog. They can't even take care of the children when they get. Even their grandchildren, they can't take care of their grandchildren. asking me to bring my precious children to social media to come and do what? With delinquent people? With people that is shouting all the time they didn't go to secondary school? When my first daughter don, when my second daughter don finish primary, secondary school for almost 2 to 3 years now. Now my pikin dey finish secondary school. My second daughter. My second daughter, the level wey my second daughter dey now, na the level wey they want to enter university. You know say for this country to dey go school, go school, go school, you get there, they cut am quarter, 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 quarter. You go spend 1 year for here, spend 2 years for here, spend 3 years for here. Wey be say na road of university. Now you come dey go so. Then you ask me to bring my children to come and do what? Who I want show? Because the irrelevant people are showing their children. It's not making sense. And those children those people are showing, when you bring them out, those children don't supposed to be on social media with their mother. They're supposed to dey do their own thing on their own. They're supposed to be computerized. You come see most children, their computer, now they take dey get money. They get money through computer. Cool money. Month go end, they go put am for their aza. Maka. The other day I said, my first daughter, you guys are telling me, "Lovely, come I show you my first daughter." Lovely. I said my first daughter received 3,000 plus. One person say, "Which work you dey do? How you dey lie?" I say, "Look at this bitch." Now one person write for comment say, "Na only road work na dem know." Because when I born for abroad, this pikin start to dey grow in little factory by himself. Do you know how old? He dey 17 years, he don already dey grow that this thing by himself. He don already dey grow am. Then these people are telling me, "Lovely, come and show me your children." My daughter of 22 years, inside how many months ago, now he show me the balance of the money wey he keep. As he dey buy something reach. He said, "Mommy, see this account, I keep 20,000 euro here." I was so happy that I didn't born a wayward child. He said, "You see this second account, it's 3,000 that is here. Now that one, if you want buy something." And before you go take for inside, I will hasa buy. Since when you show me that 20,000 euro now, if you show me again, now your boss say that money now, you don dey pluck 30,000 euro because every month dem dey pay am. Dem dey pay am. I'm so happy that, wow, I Lovely, I stood by my children, three children. Now you see some people for there, you tell they say, Do you know why I'm saying this, my sister? As I talk reach, bring my children come Facebook. No, my children, they have things wey they do. My first son, that one he get activity wey they do. My second daughter, that one get activity wey they do. You expect me, come carry children wey dey go school, come carry am come this delinquent community. A community that is very useless. A community that there is no faith in them. A community that brought their own self, their life, their family, their children, they bring them to the mud to bath them with poto poto like pig. Then you expect me to come. You think my background is not a seke seke background. I am coming from a wisdom family, a family that they go to school. Aje school. We are learned. We go to school. I don't come out for all those family wey I'm finish primary school, I'm aware secondary school, I'm aware now I like a university. Do you know how many graduates I have? Do you know my mother? Do you know her grandchildren? You know how many graduates I don get for my mama grandchildren? Because in your na so you so in my school, in my school. Now all una come from inside village. Some people, they come from inside village. Do you know a lot of people that left Nigeria, they come here? Eso na your school. All these auxiliary nurse, all those things, they go. Wey be say yes, they go. Their age still small. Wey be say government will fit still pay school fees for them. Now they work today. They are work. If you reach there, no. We are not Facebook. Una don dey fool ourselves. They don dey disgrace themselves up and down, and they are making noise. He are making noise. He make, make, make. Avant, avant, oh, avant rade. You go see thunder go dey, e go dey spark. Say tomorrow no dey. Zagejere here. Dem dey lie up and down. Those are the people wey be say na dem, na these people I like very well. I like. Are you serious? If you read no man say, do you know most of those people, they don traumatize una brain. They don kill una medulla. Like there is one that just write comment. I think it's 3 weeks now. He just come here, just dey zuzu. Eh? I watch that person. I no insult am o. I put am for schedule. I arrange schedule for am. When he go dey follow for him life. I said, don't come here and start fooling yourself. You have children. Take care of your children. Iron your children clothes. Clean your children room. Wash your bedspread. Iron your bedspread. Take good care of your children. Enter bedroom, bath, use better perfume. Carry your pikin go stroll out. Maybe from 2 hours, all those nyaka nyaka for Facebook is going to clear out of your system. He comment, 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 comment. Do you know what that person told me? Say, you should block me. Please block me. I said, no, I'm not going to block you. I wish I dey do, Ogun dey kill you, Ogun dey kill you. Then you will have a lot of opportunity to perch on me. But I never give you that stage. I no dey give stage to irrelevant person. I watch her. I told her what she need in her life. I motivate her. Later I say, block me. Please block me. I say, no, I'm not blocking you. This is my territory. You are the one that came here. You have to leave. I'm not the one that is leaving. I'm not going to block you. You are the one that will go. 'Cause from that 3, e don reach 3 weeks now. People wey dey follow me there when I dey talk am that day, the day here. From that 3 weeks now, come reach today. E no reach here again. He thought that maybe he gets depression. I tell am, I say, do you see this platform? I have no depression tablet here. Because if I want to follow you, I'm going to hide more, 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 more. I'm going to depress you with bad mouth. Then I never want to depress her with bad mouth. All I do, I just motivate her. Then she couldn't bear it again because she think that when you have say, woo, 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 I'm going to cry with her. Woo, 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 woo. I never do that with her. I let her know that I'm your senior. I can educate you. I can change your brain. Since your reason is so depressed, come, I will help you to wake it up and put normal something for your head. Since then, no come here again. E no come here. That is it. There is some people you don't do things with. Must not do things with anybody that comes to your way. You do things with irrelevant people. You do things with people that break down with frustration. There is some people they break down with frustration. There is some people frustration break them down. Then instead of them to look for a nice therapy to go, make them fix their brain well, they'll carry am come Facebook, come dey zuzu. If you have a problem, any country where you are, you are a single mother or you are a married woman that you are not comfortable in your marriage, don't quit it. Look for, go to the government of the country. Tell them make they go find any activity put you. When you go there, you dey go there, you dey do things. Then now Oyibo also fit dey help you, dey do one small, small, do one small, small, do one small, small. By the time you know, that depression wey dey your head, you go cure am for inside that place. If na only this thing you go dey dance for there. If e get where dem dey do different, different thing for there. E get where dem dey sew bead. E get where dem dey sew this thing wey dem dey call am teddy bear. Tell dem say where dem dey work for teddy bear, make dem carry you go. If na 1 hour, 2 hours, na you spend for there, it's good. If you reach house, if you open Facebook, you no go like am. Facebook go dey irritate you. Find somewhere to hook up una self. No all the time, social media, social media, social media. Nonsense people. Person no dey hear what they dey. Eh? So they say I dey make money for Facebook. If you see money wey I dey make, no na enter house, I beg you. I dey make 2 million, I dey make 2,000 euro, I dey make 1,500, I dey make where e dey? Where? Na dey make all those money for Facebook. Now people still dey for Fabrica dey work. And those people wey dey dey for Fabrica dey work, all of them get Facebook before now. See Oyibo, if they dey make money for Facebook, Oyibo sef for dey work again, dey work. Any little thing now come your come. I will video, you need this video. Somebody cannot do video. You do video for me. Then I go analyze am. Only what I'm gonna do you, eh? I would like you to come and fool yourself. You see that stupid character wey you dey do for that social media, eh? Your voice, eh? I go delete your voice. Your character go dey play for my live screen. People dey say, "Put the voice." And I say, "No, let the character make dey fool itself." See video wey Uri Tete, Mama Uri Tete do. That video is nonsense. That video, you know, that video no make sense. Wetin dey there? You don't, that woman don't even know what she's saying. I don't know if most of them just put small akpe for mouth. They just zuzu enter Facebook. Most of them, they don't talk with their clear eye. They talk with akpe. If they don't drink, they don't talk. They are alcoholic. They drink too much. That is why when they are saying something sometimes, and when they talk and finish, the person wey the something refer to, you go just pick am. You go dey analyze am. Man, go and check am first. Go and check it first. Whether you go use am take rub your body. There is some things when you talk say this person make sense o. By the time you come play am, because you know why you think that that person makes sense. Because you are thinking that that person talk for your favor. Because you are in that particular spot. Then you are looking for something that will favor you there. You know, when you are in one particular spot, it's something that is making you to be on that particular spot. And anything that came out of that particular spot, at that moment, you think that is normal, that is going to favor you. But when you look down to that something, you know say that something no make sense, e no go favor you. Now you see say if you see some people wey dem dey intelligent, if dem dey some area, dem say nothing dey here, dem go quit. Anything wey like make fly come, you don ready if e dey land, you go say, "I can't use this. I can't use this." My sister, you think that that live video Uri Tete do, that it makes sense. Eh? Go back to that live video and watch that live video. It doesn't make sense. The woman, she was not saying anything. It don't make sense. What she's saying? What is she saying? This one na kokobiri, that one na kokobiri, that one na kokobiri, that one na kokobiri, that one na kokobiri. If the way she said that this one na kokobiri, this one na kokobiri, okay, why did they talk kokobiri? If it say that thing, that kokobiri issue, na gbonyaya wo, make everybody use am take rub. The issue will not be on social media. Yes. The issue will not be on social media. Who is bringing this issue? Well, Rita na mweko, Rita. Na Rita na him make Kokobiri enter Facebook. No. Kokobiri issue enter Facebook before Rita came to live video. Yes. Most of those live video presenters, when they come dey zuzu today, Kokobiri don enter. Do you know this Kokobiri issue? It's long time. It's how many years now? Rita now is spending like 3 years for social media. That Kokobiri issue is more than 5 years. It's more than 5 years when Uncle Efe use am take dey do live that year. You don't, when you use am take dey do live, Rita never enter Facebook. You never enter. Now people, when some women are there, when they dey talk talk that time, na im dem dey carry the matter come dey give. Na im Uncle Efe doctor say, Kokobiri. That is how Kokobiri come to this social media. This Kokobiri dey come to social media through Rita. But Rita is just using it to rub herself like red oil. What's this? My lady, is enough, please. You know say, I let me, na, na, na. They dey see something wey dem dey big pass, you know. When something they too talk and talk and talk and talk and they go, e go big. But that time when they dey say, "Lovely, bring your children, lovely, bring your children, lovely, bring your children." When they talk, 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 they say they don't see my children. They enter house. They enter house. If I dey live video, the next thing, maybe if na my children dey follow talk now. Maybe you get two phone, go say, maybe pikin go come by mistake pass. Maybe pikin go come by mistake, but they will carry phone. I say, "See them." Before you move, I don't know you. My spirit don already talk say wetin you go do. If my pikin dey pass, I can turn the phone upside down. And if my pikin shadow enter this, even if say na 1K view na dey watch me, I go delete the video. Because there is sometimes you protect the things you cherish too much. Rita Yeme, if you really cherish this, your Zimbabwe man so much, it's high time you take him off Facebook. When they are saying Kokobiri, the man's name is not Kokobiri. It's like sometimes you do something too much. That is why people mock you with it. The man, na Kokobiri, na him dey, na him be name for Euro country. He no get name. Emeni. Who many actually? Huh? Na only be name. If you cherish this man so much, whenever they say Kokobiri, don't bring it on your social media. When you are saying it, your husband is hearing this thing from your mouth, not from my mouth. As a husband dey so, you no go fit dey watch me. Yes. If I were you sef, say, as I dey do this video so, say you dey watch me, you don't even need to put it loud. Use your earpiece to dey watch and make your husband no dey know. That is the respect you will give to that man. Don't say that I come with, they no dey respect each other for this social media. They no dey respect you. My dear, they respect each other for social media. The time you people give Monica Ekobete, what did Monica do? Monica open Facebook. He said na Lovely first give her name, Taka Bele. Make una dey call me Taka Bele. Make una no call me Ekobete. He rejected. He said no. Today now, people no dey call her Ekobete again. They don't call her Ekobete again. He talk say he no want. Why you think Ekobete man like her? Yes. Now tell Monica say, no be me give you o. He say, Lovely, abeg, come tell them o. Make dem no call. Now say, Monica, no be me. I no know how I want to talk am. You, since you no like am, you don't talk am by yourself. They no dey call her Ekobete again. Na im dey na wish when they say na she come be Ekobete. She when they call her Edede na wish. She wan escape comot for Edede na wish. As they dey do Edede na wish reach, the last name wey Edede na wish no want make they call am for this social media. Call Edede na wish Zaga Zaga. Call Edede na wish Mina Okeria. All those one no dey pain am. But if you call am Edede na winch, you don scatter a brain be that. All the time, all the time, all the time. Ayata, you go just stand, you just dey talk am. Egbe me gbe o, egbe me gbe o, egbe me gbe o, egbe wo gbe. Why are you repeating it? My sister, is enough. Take that man. Whenever they say Kokobiri, they are not talking to your husband. They can say Kokobiri. Kokobiri matter don first dey Facebook before you come. Even before you take your husband to Africa to go and marry your husband, Kokobiri was existing in social media. Whenever somebody do talk about Kokobiri, we ya Kokobiri can exist in Ebani. Then why you using it to rub yourself? Why? And that your husband now dey inside that house o. How do you feel? Okay, for your mind, you feel say na play. You dey use am take dey play. Rita, your man no dey use am take dey play o. Even if say the man say, "No, I don't care, I don't understand," then na lie o. He's a human. He's a human being. It's like that they terrorize him. Do you know what is terrorize? Bully. You use one name take dey bully, and na you come still dey even dey use the name for inside your own house. Take dey bully the man, Kokobiri, and my husband na Kokobiri, my husband na Kokobiri. You are the one bully this man, not this social media again. They are not the one bullying him. You are the one. If you don't say Kokobiri now, your husband will not hear Kokobiri. Yes, as I'm saying Kokobiri right now, maybe you are watching me. If you use earpiece, your husband will not know what I'm saying. You don't know that if I'm talking about you or about him. But when you leave it without no, you don't use earpiece. You are just doing, listening like that. Maybe you will say, "Okay, maybe now there your husband come dey hear my voice. Say I dey talk about this issue." Yes. There is some women that their husband for inside house. Their husband no like live video. Their husband they no like live video. Now, if they hide, they hide sometimes. Then they look live video. So their husband say, "Na here you come hide put. You no go comot hand for this live video." Yes. You know they see some caller, you say, "Abeg, make quick quick talk put o before my husband go come o." The people that, even the caller that call you people, they do respect their husband. Most of them do respect their baby father. Most of them do respect their boyfriend. But una wey come talk say una marry, una no dey respect una husband. How can you bring yourself so low on social media? Then your husband go come, you go come for top low. Your children go come here, they will bring you down, lash you. They lash you finish, they carry your husband on top of you, lash your husband. If they lash your husband finish, carry your children on top of you, on top of your husband, lash your husband. Everybody in your family, they will resort, they will receive insult. Una no see who wan talk to. No be say na me good though. No be say I good. But there are things I don't take. If you like, make you dey gaga. If you like, be stupid. If you like, be crazy. If you like, pretend, for I don't care. That's the way I am. I'm natural, I'm real. I'm not fake. I don't love fake thing. If I don't want, I don't want. If I don't want to be your friend, I don't want to be your friend. If you don't want to be my friend, just take it. Let it be so. No be all the time our wear kokobiri, wa like live video. The kokobiri. Well, Iyori Tete, wetin Iyori Tete talk for there? Iyori Tete never make sense. The woman, she don't even know what she's saying. She don't know what she said. She just want to carry awareness. She just want to bring the topic of, say, kokobiri. You just want to bring the topic. Okay, come, okay, now, say, they'll say, okay, the video when Iyori Tete talk, you should really sit down, listen to that video. Does that video really make sense? It's okay, that means say she trying because Iyori Tete see say, iya achi we, oboke kokobiri, and you take it personal. That is why Iyori Tete is trying to make it to be easy with you. So that Iyori Tete trying, there is something Iyori Tete is trying to do, to do it for your favor. That make Mama Iyori Tete do that video. And what Mama Iyori Tete talk about that video, it make no sense. Sense not there, it's irrelevant. Then you just carry on, you come dey narrate am. You dey analyze am. I saw you this afternoon, dey analyze am. I tell am say, wetin this woman even dey do sef? Anything they talk kokobiri, must you bring it on your social media to analyze it? Can't you even respect that your husband by yourself? Can you? There is some people, they'll say, oh, can you want to go say, abeg, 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 no be me, no be my wife, oh, carry your wahala go that side. Who bear your nu? You know, our wear kokobiri, you the next thing, and it come be like say na national anthem. Our wear kokobiri, we walk by be. Even if say they are not talking to you, you are coming. You are not telling people that na kokobiri you marry. I don't understand. You are the one saying it. I don't see any video when Iyori Tete do when you want come dey analyze. For your mind, say Iyori Tete do that video for your favor. Say that video favor you. The video, you don't think am say na your, it favor you. And you don't need things like that. You don't need to analyze something like that. Woman, you know, I will beg. Carry mop, dey mop your house. Any fly wey dey, agbole, agbole kiameva. It's better than come dey analyze irrelevant video. Eh? That is irrelevant. Something that is, you feel that this thing they are saying, you don't like it. And when somebody use it to do live video, you bring it on your table, you analyze it. Why are you dying in silence? Why are you killing yourself? That's the plain truth. You killing yourself. Why are you doing that? What's your, when I like me now, maybe I fit dey live video now. Person fit pass. Lovely, no be man you get so. Lovely, no be man pass you so. For your mind, say I come answer you say na man. I go talk cover am. They say the English people say silence is the best answer. Give it to a fool. That issue, you have to silence it. Wetin this one dey talk? You say, "Madam, forget every other people that is Benin is the Kokobiri now say na the issue, oh, the wetin." Which Ishan, oh? You say Ishan get wetin you wan follow na dey talk for here. Na una dey fool una sef. Na una dey fool una sef. Which Ishan? Which Ishan he mention? He say, wetin he say Ishan na Kokobiri. Even you yourself know say Ishan na Kokobiri. E no be Kokobiri. He say Igbo na Kokobiri. Even you yourself know say Igbo no be Kokobiri. That means say you when they say na Ishan, oh. Wetin Ishan wan come dey use una take dey do for this thing? If the something come dey pay una, una come dey talk of Ishan. Ole na ka ba wa gbe wa ka te Ishan. Na Ishan own, na una come dey talk. Eh? Okay. If Benin now, if Benin come go marry Ishan now, wetin Benin wan come be? If Benin man go marry Ishan, If you reach Ishan land, you go come be Kokobiri from Benin. You don't know wetin you dey talk. Which kind you talk of Ishan? Na that one for your mind. Which Ishan o? Eh? Iwo ke Sunday waka do amare yourself. Are gbe unu. Yes. One gonna dey disgrace una sef. Some of una for inside o, my sister, no be all of una. I know say na so they take dey change my topic. And if you carry am come, I go use am take stone you. You yourself know say I be racist. When you talk about racist, una know. Always I no dey like to play it because of humor. You know, when be say you dey light like that, when things like this come, you don't have to use this because you no dey inside darkness again. That is why I don't bring you when you talk about racist. When you don waka waka, when they talk about racist, you don't have to focus on it, or you don't have to do it with people. It's like you are still in darkness. Which Ishan? You don't ever see any Ishan man when you ugly. When say me so bia, okay, you okay, hurry, hurry, hurry. Okay, hurry. For where? You know what I'm talking about. You know? You know what I'm talking about. It's high time. May you forget. All of una wey dey talk about Kokobiri now. All of una first fuck the Kokobiri. Una fuck the Kokobiri. Don't come and change it here. When they talk say, because say it's Ishan. If Ishan be Kokobiri, that means say wetin Benin people come be. Benin people are Kokobiri now. Yes, Benin is Kokobiri. Yeah, if Ishan be Kokobiri, Benin people na Kokobiri. Na that one they take dey whine you. Na that one they take dey whine your brain. Only whine the brain no say. Are you serious? From Ishan to Benin. How many from Ishan to Benin? You reason now because you are a mugu. From Ishan to Benin, if you really see better road, drive. You see better road, the road you go drive. From Ishan to Benin, say you want to get that car, better road. You no go even reach 25 minutes. You don reach Ishan. 25 minutes. Well, I say, sir, I only use flight take dey go. They no dey comot for, they no dey, flight no go carry you comot for ground, carry you go up, oh. Waka for 6 hours, or waka for 8 hours, or waka for 7 hours. You no go see am like that. That is how you people, you change things. You people, you want to bring issue of Benin and Ishan. Make una dey fool una sef. As una dey fool una sef reach, how many una dey analyze Ishan foolishness for social media a day? How many Ishan una come carry come one day, come dey say, "Hey, see this Ishan, oh, see wetin he do today, oh. Na so he come chop the woman money, oh. Na so the woman come push her comot for house, oh. Na so the woman come do like this, oh." How many? E dey? No be so so una. No, no, they bring una disgrace come out. If you see they talk now, this Kokobiri when they talk now. Now una see they fuck the Kokobiri. Abi ugoni mudore vawon. Now una see they fuck the Kokobiri. No, no, they disgrace una sef. But other people they do and you no go hear. Make you see somebody now, they carry pikin, they go. Na black woman, oh. Na black woman, free from Igbo, free from Ishan. You go see the pikin. If you look am well, you yourself go know say that pikin no be Nigeria person born am for. But na Nigeria woman na him be. Then the woman wey dey follow am go know. You no get to say, "Eh, na Kokobiri born am for." But if na una, "Eh, na Kokobiri born am for, na Kokobiri just born am for. Eh, Kokobiri up here now." They only give una something, hide. And when you from these people present, hide something, my dear. If you sit down, you dey hide down, eh? You know wetin you go do? You go send am message, you say, "Abeg, you fit help me go bring water come." If you go, just kukuma carry am comot for there. If not, once you comot for there, the person wey you dey hide am for, eh? E go come tell you say that thing wey dey hide just now, when you dey find, na here e hide am put o. You people that cannot keep secret for yourself, hmm? Una no dey keep secret for una sef. Nothing. Una dey disgrace una sef. Now una dey talk as una take use Kokobiri take fuck for France, for different, different place. Aren't you people ashamed of yourself? Una no dey shame? E ba re shame, e re ni va re ja. Ayo na do ho, na go, na do to the register. E i wa pare bi ni Kokobiri. But ni va cho, e wo we va re chen Kokobiri. Na another people, no, they turn to Kokobiri. No be only una be born for Kokobiri o. But na una come dey talk am pass. Na una come dey talk am pass. Okay, wetin dey that video wey that woman do just now? Nothing dey there. Nothing dey there. He say Oyibo na Kokobiri. This one na Kokobiri. That one na Kokobiri. Does that really make sense? That one make sense? How you go talk say Oyibo na Kokobiri? When you look Oyibo, Oyibo na light. Ebo light, ebo no wan fa kakakaka. Why ebo Kokobiri no? They get una character. Oyibo get una character. Una useless character. Eh? Oyibo get una character. How many Oyibo you don see say na una come meet them for the country? How many una don see say they don born, born, born for everywhere? Different, different Oyibo na im dey born for them. Na these same people, they don dey for Europe, they don born for five black men. You know? They don born for five black men. And where Oyibo dey o, for those five children wey they born, Oyibo no dey inside. Ike o chie na. Ina wa bere gbe unu. So te ye fe Oyibo na Kokobiri. Oyibo na true Oyibo currency. Na you tell us Oyibo na light, Oyibo currency. You see their currency. If you carry their currency, Oyibo currency wey you go carry enter restaurant, you use am take chop. But carry the currency, carry am reach Nigeria. E get wetin e go fit open business. Let Oyibo man carry you go restaurant. Na maybe at the end of the day, una eat finish, you go pay 300. Better restaurant o. Better restaurant, when you go sit down, they go wele fish come. That fish alone wey they wele come is almost 170. No be hamburger o. No, yeah, they see restaurant. 'Cause why you? The one una no dey go. The one wey dem dey sell only spaghetti with all those, what do they call am? All those this thing wey dem no fit waka follow their mama anytime they pass about share hine. Vale, na like, I dey restaurant, I dey eat, chop anytime, look anytime wey dey inside. Eh? When say you restaurant, akim when it can, they will give you this thing. Be my choy. You go chop and chop and chop and you no fit chop and finish. You go chop one, two, three. You don belleful be that. Oh, well, ebo, na Oyibo Kokobiri. Mama, you tete. I don't know the food wey you chop. Ah, you know, Oyibo na Kokobiri. Mama, why you no go this thing go stay? Why you no go Zimbabwe country? You leave Nigeria, go obodo oyibo. You for go Zimbabwe. Then they see for Nigeria, maybe for general, you fit see Zimbabwe ticket. Take go. Why you no go? Since Oyibo na Kokobiri. Don't write here because your comment is not staying here. Why are you fooling yourself? Your comment no dey stay here. You know, so this is the illiterates wey they be. When you are somewhere, they don't want you, they will still be there. Which useless father and useless mother train these children? Abi they cause them. You know, so this juju juju wey they man put for their body, na im come make some come useless inside. They go man juju for their body, say, ni aya gbe wa o, makebo yo egbe. If that time they go makebo for body, go come makebo no ya zuwa. A mark Yesu egbe. When you don't want them, they still come. And these people don't know me. How? People no know me say, oh, I will say una see my old school friend. They go talk say Lovely na human being wey they no dey understand. Don't forget Lovely. You say Lovely, you wan understand Lovely. The time wey you take dey laugh, eh? Lovely, you go serious. The time wey Lovely go take dey laugh, you come talk say make you laugh. That time, Lovely go waka leave you. You know, I don't know. I don't know how una take dey follow these people waka o. I don't really know. I can't, I no fit follow them waka. Lie, lie. Mesa bo me sa. We are here, ha, ho. We are here su, ehon. We are here sa, ehon. I don't know. I don't know why they are just like this. If you tell them say ha, they no dey hear. And I don't know why they are like that. And those are the people, na only they get that character. You see most of those Benin people, na they get this character. If you see an Igbo person, once you don look am like this, you just cut your friendship off. You go say, "Mm, mm, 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 mm." These people, you no want them. They go, they even dey tell you say, "Beg me, beg me." Who beg you? Who? Beg me, me I no insult you. Are you pleading for somebody to love you? You plead for love when the person hates you? From, to be frank and sincere, oh, right? So sorry, well, no worry, we plus some gburuki, some commenters. I no like una. This is the second time I'm saying it. I hate una. Some of the inside, they know themselves. I don't know why. I hate you people with passion. I hate them. I don't really need them. Never need diva. Are you guys kidding? Which person no need una? No, they know. Yeah? What you want need diva violent? I can say ya vibe. I can say ya vibe. Na so they be like this thing. Even you see ant. If ant now, if they use group dey come now, the road wey they follow dey come now, just use your hand. If they don dey come now, their front, just use your hand mark ground. Na that ground wey you mark, na they go follow. You see, if they don dey come with straight, na just mark and go right. They all follow right. Because they know say that straight, they block am. They go follow right. They go dey go. These people, drive them for left, they go come your right. Drive them for your right, they go come your front. Drive them for your front, they go come your back. And they are relevant. I don't know. Edo State was the best state so far that have education. What are you looking for in Edo State? A state that have two university, a state that have almost 300, whether na 1 secondary school, almost 301 primary school. These people, they are still delinquents. Iyamayo na ya rinya. That is a pity. Pity. And if you come no dey do like them, they'll say you dey pretend. We never grow for the same place. We grow for different, different place. That is why they use their mentality. Most of them have one dubious, dirty character. They use it. They take and take, they confuse the one that is normal. If others na come see say, "Wow, what am I doing? Why am I in these people?" When those people leave them, they started saying, "Yeah, I go bring your history come. I go bring your history come. And you know me, I go bring your history come." Go to Edo State. They always dey carry say, "Na we get Edo State, na we get Edo State." They don leave Edo State for una now. See the way wey una governor use am take turn to Wadore. Nothing wey they fit produce. Only what they dey produce, igbina, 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 igbina. Ah, well, if they don mention Ishan, they go all be like say una wan die. I don't know wetin dey kill una. Huh? Go to all the old schools wey dey Edo State. Na Ishan man, na him put am. Ambrose Ali Enenemi, Ambrose Ali Ona, Ambrose Ali secondary school, Ambrose Ali primary school, Ambrose Ali do this, Ambrose Ali do that one. When they put am, na him all the state governor come dey come. Varia rere anya emi emi umarela zuma rere zaha. Freddy no seva aluemi neko ma go expose am. Those people that can betray their own people. Then wetin another person will come follow na make friend. You can betray, if you can betray your own Benin sister, your own Benin brother, you don't expect me to come close to you, come and embrace you. Come. If you don't betray your brothers and sisters, come. You go be my friend. How you dey, Lolo? When you don play with them, you go be like say, seriously? Come Edo, the best, this thing. Today now they say, if you reach this thing, private school. The best private school so far in Nigeria as a whole, na Lumen Christi. Where Lumen Christi dey? Edo State. Where e dey for Edo State? E dey Ishan land. Where e dey for Ishan land? E dey Arue. E dey Arue. E dey Arue. Awa yo, ami oni wa yo. E dey wa sabo ha, mi na primary school, school fees. Na dem wan go this thing. When we talk of the best girls school so far for Nigeria, na Edo State na e get am. Vawa kugbe vare ria jere ria. Na Edo State, should I mention it for you? Because wama, should I mention for you? When I get from primary school, when I get admission to enter secondary school, my name came out in this thing, Idia College. Idia College. Idia College is a girls' school. Then my parents say no. For Benin, where I want go stay for Benin. And body house, Idia College go body house. My parents say no. You know, they don't want. Then I now go to this Ladies of Lodz Girls Grammar School in Uromi. Since na girls school now, na my name for come out. Okay, the girls school wey dey this thing, I can't go a Ladies of Lodz Girls Grammar School. Another girls school still dey. All those girls school na be super school then. Yes, my love, how you dey, mama? Then when you go to this thing, Irua College, girls school dey there. When you go to this thing, Ubiaja, Sacred Heart, na girls school. A lot, a lot, a lot, a lot, a lot. The best secondary school so far in Edo State. Who go fit know am? They don't know am o. How about that? We never dey. I can't take you where the dey inside light. If you wear air can light you. Very nonsense people. No jo nye dem. There are people they even dey run for themselves. Okwi kokobiri wa yes you Facebook re. Kokobiri o kokobiri. Kokobiri o kokobiri. Kokobiri o kokobiri. Huh? That one said that because he say Isha na kokobiri. Isha be kokobiri. Isha na kokobiri. No get wetin you wan talk. Story. I am your tata right to tozo. You know, my sister, their matter get as e be. They be relevant people. The way these people do things, even if say na only primary school, now you for come out in those days, you be very learned. When you don enter JSS 1, man, you don from JSS 1 enter JSS 2. So dey learned be that. Everything change, your system change, your reason change, everything change. Come reach today, these people don't have it. They don't have it. They are just everywhere. They don't. They some will say that they. Some of them will say that they be motivational speaker. Start from your home. Start from your home. When you motivate, start from your home, where you are coming from. Your own self. Start from yourself to demotivate. There is a lot of things they will see in you. If na people when you get brain, say, "Abeg, what is she talking about? She can't even explain herself. She can't even introduce herself." Then at the end of the day, they go, they shout. These people, they like, they just like to dey raise dust for nothing. And their issue, do you know why? Their issue is so useless and irrelevant. When they bring the issue on social media, you will say, sky go break. You all say that, oh, this guy, these people is going to break this guy. At the end of the day, their issue sound illiterate. Illiterate disease. So those sound illiterate when you say, oh my God. I thought that we are going to find some things out of this program or this bullshit. There is nothing you can find out from everything they are putting on social media. And when they carry it, you yourself will say, ah, how are they going to end it? How are they going to end it? From today, do am today, tomorrow, e don comot for social media. Another day, they go bring am come again. They are on one issue. They go come dey that one issue, dey that one issue, dey that one issue, dey that one issue, dey that one issue. There is some people on this social media, even no ring I be, I argue, man. There's something they have in them. There's something that is troubling them. They use it to laugh. Person wey be say you don use it, 800% dey okay. When you don borrow money, when you don ask of money, when you don beg of money, you pay your bills, you do everything around you, you take care of your children, man, you are okay. When you come dey borrow money, abeg, you find money borrow me, abeg, because they don dey calculate well. They don't do things with schedule. They don't do something according to their income. They do over their income. These people receive 1,000 euro. Before month go end, these people don already borrow 500 euro. These people receive 1,000 euro. Before month go end, these people don borrow 200 euro. Because why? They do useless competition. Something that is not going to make them. Then they say that I've made them with this. And all those things they are doing on social media is not going to make them. Wetin no dey make them, neither they do. Yes, yes, my sister. Oh, yeah. They used to have the best secondary school. All the Edo State. Audio Edo State. They get the best secondary school so far. Wait, na so they still get the best primary school. And you see these people, they will come on social media. They say that I didn't go to secondary school. So where were your mother, your father? Aren't you guys are ashamed of yourself? And then then you people, you are still doing rubbish. My papa no see money take pay school fees. My mama no see money take pay school fees. And you grow with irrelevant life. At the end of the day, they will come on social media. They will be doing rubbish. Most of them, when they comment, they commit stupid comment. When Google can help you out with that, Google help you guys out. And Google, irrelevant people. They go carry, they go fuck man finish now. Now those people, you go see women. If they fuck the man, the man go say, "I fuck you." Say, "God forbid." Na me with you dey fuck each other. The people wey dey there go say, "Ah, ah, I think say you sleep with this girl." You go say, "No be, God forbid, though, no be me and you." Ah, you too, you say you too dirty when I go sleep with now. You dey mad. They go, so they go say, "Ah, this boy, you lie, oh." If na they come, they use their mouth, they talk out, prick, they enter their toto. Those useless, non-entity, all those people wey they're not supposed to be mother of children. They're not supposed to be mother of children. They're supposed to even find where they go go. He fuck me, our women, our women. Are you serious? Talking about our women. Are you mad? Are you real? There is some women, he go chop the food finish for there. If you like, you dey debate on am, he go tell you say, he go tell say, "Really? Are you serious?" Because they do another thing. All those ones, they will focus on it. In our time. Whether they use disgrace, say they give una World Cup, I don't know. They use disgrace, say they give una World Cup. I say, "Hey, I'm World Cup now. Disgrace." Now, these people, I know say, Dem say, "Egbelegbe o, egbelegbe, I no dey shame o, egbelegbe o, I no dey shame o, egbelegbe." You on your own. You shame, you no shame, you on your own. Like Ogbewegbe, when you come to my doorstep, I'm not going to open door for you. Where I ring, I'm nowhere now. I will use my chest to back you go front. Then I lock my door. What do you want? Egbewegbe, you wey no fit respect yourself, then I give you chance to enter my life, make you come dey disgrace me. Yes. You cannot respect yourself. You go penye. As you penye finish, you dey disgrace yourself, say you penye. What if you come see me where I for dey penye? You wey no fit keep your own penye. Na my own you wan keep. You see some people when they get running mouth that year, they go dey friend, go say, "My sister, if you dey go your boyfriend place, no let am know. We no go tell am o." He go say, "Mouth no dey close o." Now na be you when you go do, you no fit hide your own love making when you go do. When una dey do that love making, una no do am for public. I don't even know why you people are doing it indoor. Wa, wa. You people should take mat, spread it on the street. Since they say they no dey shame. Since una say una no dey shame, I never see una say una dey do am for ordinary road. They dey shame when they say, "Egbe, egbe, oh, wa, gbe, egbe." They give themselves woto, woto, finish. They come go inside house. They go use drink, take step down. I say, "You no dey, you shame, you no dey shame. Who wan come shame for you? Na me wan come shame your shame." You wey no fit shame your shame. Then na me wan come from your presence, open up. These people, they don't open up with them. Most of Benin people, now they don't open up to them again. They are Benin people. Some of Benin, they say, "God forbid, though." Those one wey they disgrace themselves. No, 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 no. God forbid. You wey no fit keep your secret. Then I know say you no fit keep your secret. Na my own. Now you wan come keep your own secret. Omo, no wetin keep a secret in no way. Na him go feel loyal to keep somebody's secret. No be all those one wey dey full everywhere. They fool themselves. I fuck. Ina do hu me. Eyi do hu me. Ina do mo ko ni me. Eyi do mo ko ni me. Ina do bie. Eyi do bie. Ina pa. Obe ina bere. Come give me the leg. That one can't do. He can't come on. Obe ina ere. He can't give me. There is some women out there. They born for two men. They born for three men. Nobody know. Nobody know. Now they dey use, now they dey draw their leg come out. Eyi wa me go nya wa le jo wa wo shono ran me dagba ro pia wa ne wi ko ro pia re kano no ran me ni fia. But I'm gonna get one and a half leg. Mommy, you buy the something? Okay. You have to change it, eh? Okay. You see? Somebody go make video, video na irrelevant video. If they come, they tell me for here, say na because they mention Isha. Why una dey like to dey use una disgrace? Want to dey use am take dey rubbish am? They don dey ask. They dey ask say where Isha dey for inside Edo State. They dey ask. And I don't know. They dey ask. They say, "Ah, why all those one no dey fool theirself the way one take dey fool herself?" Now let the nyanga nyanga one wey dey, that one wey go, when they call am, they dey na winch or kpaka. Now let that one dey disgrace himself. Those people thought that the way Okpaka reduced herself on social media, those people were just waiting for me that I will reduce myself the way Edede na will reduce himself. When we say if they wash cloth finish, they go throw away the water put for Edede na winch body. If Edede na winch still wash cloth finish, you go still throw away the water for their body. Now, una place, eh? Me, I tell una Benin people, eh? From some of una for inside, because they say Benin people, they vex una, me will say some of una for inside. Now, una, they hype Okpaka. Wa hype Okpaka. Now, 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 no Okpaka. Now, Benin place, now they know Okpaka. Now, now they say, they na winch, oh, they na winch, oh, Okpaka, Okpaka. Now, now. This disgrace wey they na winch dey disgrace himself. If na say na Isha, as una take dey Facebook, they take dey disgrace una self. Eh? Say na where Isha people dey, na Okpaka dey. Okpaka for don mellow down na. If you no mellow down, they go drive am. Make you whofia. Now, now, now they know, now because of una, now they know say Okpaka, e dey live video. Because now, now they happen. Now, now they say, "Hey, they dey na winch, oh, you don't do this one. Hey, they dey na winch, don't do this one." All of una with they dey na winch, una be the same, una be useless people. How can somebody, he go insult you, tomorrow he go come back? Una go settle. Another day go insult you, you go come back again. Did you see that you people, una dey craze? That now wetin they want make I come follow they do be that. The way Edede na wish do with them. They expect that I will come and take myself so low. Make they come dey match me. I told you people several times that I have Benin friends that don't behave like this. More than 20 something years. We are still friends. When I come see them, I come see say Benin like them, come dey march on top of them, they pass. If not, I for see march on top of them, they pass. I forget the character. They were not misbehaving like this. Now that one, he's like, okay. Now the day now he now better pass you. Why you dey pretend? And the day now he not dey pretend. I say, oh my God, what a fuck. I'm not the same mother. Me with the day now we are not from the same parents. You don't expect me because I'm from Ishan. Then she said that she's coming from Ishan. I don't know where she's coming from. Because you see her dirty attitude. You want me to behave like that? When you know that we are not from the same parents, not the same mother. We are not related in blood. Then, now wetin una dey expect be that? As una come dey disgrace am. Then una come dey disgrace me, Jonah. Now that one, na una no see for where I dey. Now they piss una up. It's a disgrace to Edede na winch. Today say he don disgrace himself. He don not be say he felt good before. He not felt good. Even the little respect when he come Facebook that time, some Ishan people feel say this woman, because when you see an Ishan woman like that, when it be like that for Ishan land, we dey respect them. People thought that she's one of them. They never knew that this one is the most stupid one on this earth. I wish that the day which is a very responsible Ishan woman. It will take years with you people on social media. You don't take years, you will just stay on your own. There is another Ishan woman based in Germany. He based in Germany. One of my sisters, they always dey send this thing for me, a video. That my sister tell me, say, me I dey follow. I tell her, say, I no want follow any Ishan person. He say, why not? I say, no, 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 I no need them. I no need them. I say, no, I say, you know why? I say, I no want follow. I say, no, I no know, I know why you say you no want. He say, they no be the same. I come say, yes, they no be the same. I no want go there. I say, if I go that woman platform now, these Benin people go follow me go there. They will go dey insult the woman. Yes, people hide their self because of you people. Eneko Niwa. That's why I tell my friend. That my friend na Nigeria na who for know. He dey Germany. He dey always dey share that Ishan, this is that Ishan lady. They always dey share a picture come dey give me. The day when they go see say I comment for that Ishan this thing, they will go there, go dey insult am. This Ishan woman. See as you be. See as you be. Why you be like this? Why you dey talk like this? Why not dey talk like this? Before you go know now, that one go come give them, but this is finish. Una see, huh? You people see what I just talk now. Now tell my Ishan sister, I say, no, that Ishan woman platform, no, I no dey go. He say, why? I tell am say, I know why I no dey go. Now I can now explain to am. I say, the day when I go reach there now, comment for there, these Benin people go go that, go meet that Ishan woman. Because he with the Okpaka, Okpaka don dey disgrace himself with them. That one not satisfy them. They dey find people when they go dey draw, dey draw, dey draw. They find Ishan people when they go dey draw, when they go dey draw. The one wey dey Spain, they don't know say that woman head not dey house. And they don go that woman platform, go that woman platform. They enter house. No be all those Benin people. Now person tell una say make una leave that woman. Why una no go? Why una no go there again? As una reach there, una talk, una think say una dey craze. Una no know say some people dey, they craze pass una. Then you no go see am for them. Then una be dog when they go, when they eat shit, they go come meet una on top of shit. We be ba ye cho no hu oni. No really Spain ni no marry Owigbo. Ba ya we nyu won wa gba, ba ki se jo no hu oni, ba la kere that woman, he no correct on you. Una no run leave that woman. Una go go there. Benin with Ishan no be the same. Ishan with Benin no be the same. Benin with Ishan no be the same. Na dey give una woto woto with the bad word wey dey comot for. And na una dey find trouble pass. And na una no get bad word for mouth. And when una reach where that woman dey, the woman, you go vomit this. Na so e take dey vomit am for una. Una run. Who tell una make una run? Una for stay na. Eh? Useless people. What here, monkey face? When monkey face start to dey disgwangwan una, no be una go there. Why una dey go there again? Monkey face come dey vomit rubbish. Come dey vomit am. Why una no stay there? Una run comot for there. Na only Igbo people come dey there now with monkey face. Una run. Na cause una for dey there na because una be useless people. Anywhere wey una see say dem don say Bini, una why wa varieba. Dem just say Bini, una all run go there. Una no even get protection at all to protect that name. Yeah, go there, just run go there. Dem feel say na only dem know how to craze. Dem no know say people dey, dem craze pass dem. Dem no know that people they are mad. And those are those people, when it comes to saga, they don't know how to saga. When it comes to bad word, they don't get bad word for mouth. When it comes to curse, they don't get curse for mouth. When you go to another city, the kind juju wey dem dey carry come out, powerful one. If dem throw am, you yourself go think say the juju go kill you now now. Only wetin una get. Ogun dey kill you. Ogun dey kill you. Ogun na national anthem. That one say, you never reach where Ogun dey kill you. That one say, I don reach where Ogun dey kill you. I don dey find Ogun, find Ogun. I no see Ogun. Now also na Ogun no dey fit kill rat. That is only this thing. Go talk to Igbo man. You go say, na Amadioha dey kill you. Chai, Amadioha. You no see am? Ogun dey kill you. Ogun dey kill you. You want me to kill your pikin? Ogun dey kill your pikin, kill your papa, kill your mama, kill your this thing. Now let that one, they know nothing. Na God save una say, eh? I no be pure racist. Ebi me I luba in Facebook, eh? Una no go reach my platform again. My platform, nobody go dey there again. Okay, just if even this 25 wey dey watch me, nobody go dey watch me again. Even my own people sef, eh? They go dey vex for me because I get useless man. Me amota fear, eh? You go take am for a year. Just say, ayana re hawa boni vare luemi, eh? Person go come offend people wey not supposed to offend because iku wahi. Iku, ore wahi. Olo, iku ologo amuwa. Ore, o, egbokmo no wa ko if erosion carry una, e dey put una for branches. You know say erosion go carry you na, carry una dey come. Brrr, before you know, one rod go dey road wey go drag una for erosion hand. Waki go no rara, see where erosion re. Another one go dey come, you go, the stick wey dey there, you go hold am like nylon bag. You go come drag it, say, "Yan, yan, take gbe one. Yan, yan, take gbe one." And this say una get mouth, useless people, irrelevant people. Now they come local pass. Those ones that is insulting, they are very local. If you see some for road, stew go dey smell follow them. Stew go dey smell follow them. Tell them make they wear jeans. So who wear oh, wire. You go see, they don stay for Europe for so many years. Tell them make they dress like, make they use English take dress. They make maku maku for inside. Now then they say kokobiri, kokobiri, kokobiri. Iya make maku maku. Eso are jeans yo. They go carry the jeans, they go put am for belle. Iya ye, iya ye, mina iya ya fia wan kpoi. If they come dey waka, they waka like who just new finish pounded yam. I say, why here now? See be this one. Nyama nyama people. Iya agbagba nse. I fear nonsense people. They mad. Now they say, kokobiri, kokobiri, every day kokobiri, kokobiri. Na one iron kokobiri. Oyibo na kokobiri. Nigeria na kokobiri, Igbo na kokobiri, Hausa na kokobiri, Ishan na kokobiri, Benin na kokobiri, Zimbabwe na kokobiri, Ghana na kokobiri, Chinese na kokobiri, Morocco na kokobiri, Syria na kokobiri. Everybody na kokobiri. Then why the kokobiri issue? Since everybody na kokobiri, why the kokobiri issue no gree comot for ground? Yes, if everybody when Iru you tete mention say they be kokobiri, why the kokobiri no come still comot for ground? Eh? Why e come be say the rest una sisters wey dem born for Kokobiri, why una come dey make dem dey shame? Some dey shame, some don already get children from these people, these black people. When they come from Africa country, una sister don already born for them with their children. If una come dey talk about Kokobiri now, they come dey look their children. Ah, this one here, na Kokobiri I born this pikin for. This one wey they come dey say Kokobiri, Kokobiri, Kokobiri. You make people to go back to their pain. Most of them, when they go Kokobiri place, maybe they don follow Benin, follow, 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 Benin no work for them. Now they see Kokobiri wey love them, wey cherish them. They decide to stay with the Kokobiri. But now, now they mock them Kokobiri. Everything wey Iriyu Tete talk, if say na truth, na Iriyu Tete talk, they say that there is truth in that matter. Then why this Kokobiri, una wey be Benin, una dey use am take dey laugh una sisters wey born for Kokobiri, wey marry Kokobiri? Iya te ya wegbe nya, ya we Germany man na Kokobiri, Holland man na Kokobiri, Italy man na Kokobiri, Igbo man na Kokobiri, Hausa man na Kokobiri, Ishan man na Kokobiri, Agbo man na Kokobiri. Eh? You no see am? Auchi man na Kokobiri, Yoruba man na Kokobiri. Eh, who again? Agbo na Kokobiri. Ishekiri na Kokobiri. Ijaw people na Kokobiri. Na only Benin na no be Kokobiri. You know, that means say, because you know that ye gbe ba gbe serio. I wan let it tell. You don't know wetin una wan talk. Make una enter house. Una when they talk of Kokobiri, una first friend Kokobiri. You can date anybody you want to date. If you feel like to marry that person, you marry. Na Ghana o, na Senegal o, na anywhere you for dey come o, you can marry. If you no fit marry, other people go marry. Like me now, no be say this thing. If Ghana man say he wan marry me, I no dey marry. Yes. If Ghana man say he wan marry me, I no dey marry. If Zimbabwe man say he wan marry me, I no dey marry. If Cameroon man say he wan marry me, I no dey marry. But if they say make I friend them, I fit friend them. But when e go result to marry, I no dey marry. No be say I no like them. Maybe some people say, "Eh, you no like them to marry. Why you like to friend?" You can friend. It doesn't mean that when you friend somebody, you can marry that person. No be all those relationship wey you do, no be dey end with marriage. Why I no wan marry? Why I no go marry? Na something. That man fit dey your life. That Kokobiri one I dey talk. E fit dey your life. Not just to marry, no be that dey talk. Go and see if you go know the man parents. For Nigeria now, woman now fit born for, Benin woman now fit born for Ishan man. Even if say with Ishan man no dey. If he carry the children go the Ishan man parents house, say, "Ah, na the children wey I born for your pikin be this o." Go know, make go show the children say, "Na here, na your papa for dey come." That is what the woman want to do. No be say you want leave the children for there. No be say you want leave the children for there. That is only different thing between all those black foreigner with Nigeria people. When they dey talk am. Now Nigeria dey talk am o. Now Nigeria. Yes, they say, "No, I no fit go marry." You see why they no fit go marry? E no mean say they no be human being. They are human being. They are like us. Just because of the place they are coming from, they are not Nigeria. Even Nigeria, yes, sef. Some tribe, they still dey do, they still dey say they no fit marry. If you see Igbo, na Igbo go say, you get one, you get Igbo, some Igbo side. They no dey like to marry foreigner. Yes. They no dey like to marry foreigner. Then what are we not saying? Even Benin and Ishan sef, they no dey jealous before. Eh, no, you wan go marry son of Salaha? Eh, na Benin people, na Benin person, na you wan go marry. Discrimination dey everywhere. No be Kokobiri, no be body for start. And Kokobiri matter don dey Facebook before Rita come. Yes. Kokobiri matter dey Facebook before Rita come. Na una no good. Na una dey talk. Eh? Why man wa gbakpa me say? Na dey talk. I wish say some of una even see Kokobiri born for the first time. Una no go born for four men. I no sure. Una no go born for four men. I wish say una see Kokobiri guy born for the first time. Una no go born for four men. Kokobiri one I dey talk. Kokobiri man no fit leave you for house. He go go outside, go sleep. But all those una people, I don't know how I wan call una. Una fit leave woman for her, leave children for her, go outside, go carry bag, go stay with woman for outside. Dey find women wey wan give una money. If Kokobiri one I dey talk, I will say Kokobiri say that they do shentro. Kokobiri for use many of una take do shentro. Una go talk say una dey do juju, una do juju reach, una do juju reach Zimbabwe. Una do juju reach, una do juju reach like this thing, Ghana. Una do juju reach, una do juju reach like Senegal. You see those people that I just mentioned. Na dem get voodoo. When you talk of voodoo, na dem get voodoo. When I talk, I say, na the thing wey my mama do for me, na take hold am. Na dem go use juju hold una. You no know? Nonsense. Now come here, come dey make noise, just dey talk. Brrrr. I just dey talk out of point. Everybody dey run for una. Abeg, ọmọ akin aguwa gun agbegbe. Even una sisters, if una sister wan follow una talk, you go give chance. Ogbegbe, oh igbegbe, una own blood sister, iya igbegbe. Useless people, very useless. Nonsense. Ami otata. If una no see wetin, if una no see live video do, make una dey wash house, go iron your clothes, make una dey cook. If una see another live video, una dey analyze am. No. All the time, one talk, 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 one talk. Kokobiri, kokobiri, kokobiri. Aiwa we kokobiri, Rita will just run come out. The kpakampo. You go come dey analyze am. My sister, I don't do, no dey analyze all those things again. No dey make sense. E no make sense. I ain't making sense. I don't even know the follower wey dem dey follow, follower wey dem dey follow you. They're supposed to dey even dey take you out of that this thing. They're supposed to dey take you out. Like the time I talked to you last year, most of them come dey insult me for my platform. At the end of the day, most of them call me for messenger. They say, "Mama," they say, "Mama Lovely, I dey there, oh, I dey Rita platform that year, they insult you, no vex." I say, "What's my business? Do you think I care?" He say, "That thing wey I dey talk that time, say no be lie, oh, say na truth. For if the time when Mama Ofe come, say na truth." I say, "Really?" But now they clap and put. They will clap am for your wall finish. They will go behind the door. They go dey talk. That is why I don't like their friendship. Ma like yeah. I don't like, no, I don't need it. If I dey video, call me for video if you want call. When I come out for video, don't call me. I don't want it. Only where if you call me, only wait till I go, "Hey, mama, when you go cook, I beg come. Oh." If na that one you call me put, I go hear. But all those nonsense, I no dey hear. Make una enter house. Kokobiri don't do. All of una wey dey France, na una come talk say na Kokobiri na una take hustle. Na una take hustle. But person marry am na, am I me jare yo? Na this one come come, na so Kokobiri be, na so Kokobiri penis. You no carry Kokobiri, how you take know say penis big? Na all the whole Kokobiri their penis come just big. Why they tell èèyàn wey he? Iwe ne kia wa mu wa, iwe ne kia wu he. These people, if these people cannot talk another thing, there is a kia wu he wey you just talk is for fun, it's not real. You are just saying it's for fun. People will not say yes, it's for fun. If some people just talk am, na real. Eke no ri ayi kankan. Eke no ri ayi gbada. Aren't you guys ashamed of yourself? You not even supposed to come even dey talk to people. Say they go, they say that they talk to people. Owa no wey condemn me. I don't condemn. I don't wey condemn. Then they use am, they put am for iron. Condemn iron, like they put am for this, they go meet am. Rubbish. Nonsense. Ba ni bi wa ta wa na wa wa je ko wa lo wa. My people, good night, good night.